Házar faiya nasor bole ilahi foroc. Marhabanu bole hon hái nasor cóte faiya 10. Ar nofola bole éta aner, éte nasor tappoc re tappoc. Ekkán añárar Rohingya zubanor mazé bocon asé. 70 házar faiya nasor ilahi foroc, marhabanu hon hái nasor cóte faiya 10. Ar nofola éte nasor tappoc le tappoc. Ilahi foroc hoi uggwá manúic aiccé, íte Bangladecóttun bout bosór hamai kulai. Górot aiyér de, ek mura hasa bái zadde de, tattún 70 házar tiañ aiccíl. Ín tattún fori giyói besarattún, kúkkuilla manúic. Mura hasa loi gór monné imma habor billa manúic óile ki no fare né? Hosur bou tuilto giyé de, Molhabanu húkka maiyafua aiccíl, age to nam héndilla Dolabanu, Molhabanu, Halabanu. Elana kessú nam tuadde cúndor gorí. Molhabanu hosur bou tuilto giyé de, tiañ ín faiyé. Ite zai aró geram furur menga zamor. Añár tahántú bái Bosir Ahmodor maikor mazé elan goráiye. Añí uggwá ilahi foroc buzi dengga manúic. Añáttun 70 házar gua Bangla tiañ azi giyé goi, ze honikka dedde óile halal babe taré 110 tiañ diyum. Tuáñra hotá buzí aiccó gom gorí. Maiyafuain e zomanar gún bála accíl. Óine ze, e zomanar gún bála no niki? Edde bála no. Ek gubidar kura zodi arek bidat gile, binna sore giro suye dile, hadinna tuai no fa, foiro doron no fa, enken zogore zane hozani. Binna ede de kura hadinna giro sor goro tan no fa. No zane no za, foiro to tuai no fa, kurar foi. Gom no nibe endilla óile. E zomanar gún loi, e zomanar gún loi beci bec kom. Maikor mazé elan goríbar fúañti fúañti maiyafuaye tiañ faiyé de ki hoi no fare. Hoi no fari bade yó. Maikor mazé elan fúnibar fúañti fúañti 70 házar zodi gura homot dóre molla najayez tiañ. Eçé ottún bec de homor, oçé ottún najayez de homor buli hoi. Maiyafuaye tiañr giro dóre zai. 110 tiañ dóre loi aró tiañ bekkún kofé di filaiye. Ela zar tiañ gún de. Mace 10 házar tiañ dóre hamai. 5-6 mac hamai aró dola goijjíl de tiañ. Azi giyé dóre, abar zodi fat dóre ken kúci laibo. Ilahi foroc ite farar somoni tai aró naser. Ki faiyé de? 70 házar tiañ faiyé de. Ite faiyé de 70 házar tiañ fai aró naser. Molhabanu naser de 110 tiañ fai. Ela hoódde, 70 házar faiya naser ilahi foroc. Molhabanu hol hái naser cóte faiya 10. Hol hodún no táiya. Eçé asé de onora de sino. Itara duni zon naser kella buli hoi. No buzó niki de? Ar no bola accíl de teyó naser tappoc le tappoc. Ó beram gurur sadi berar manúic ól mesal yián di buzaito somodde. No buzó niki de? Mecin sári dile mecinor guijjar mazé andár táki goi. Duniyait aiyé bekkúne laitor bol lobiler. No buzó niki de? Bekkúne fai aró waz fúni aró bekkún nalójar goi. Are kessú wazor kitab mazé fúni, memorit fúni nalójar goi. Beram buijjé anna fool ókkol, fari baijjé anna fool ókkol. Añárar aijja moloi añárar fúañti uddá matá duanot boiyé, no buzó niki de? Añárar fúañti boi aró dossón mare, añára zuwa kélai de yíañtte aró tiya goi, ibá ki moloi buli hoi, no buzó niki de? Tuáñra dure táki goi, ar duniyar manúic bekkúne wazottún faida no filer, kessú waz loi aró 70 házar guñça fai, eman gorí waz de bade loi zai, ela ikkaf zai diya, ar sodosyo loi waz ekkán 4 lak 5 lak diya dóre. Itara 70 házar guñça fai eman gorí nasi zar goi, no buzó niki de? Ar kessú din bar mulluk hotá di, itara memorit fúni 110 tiya fai eman gorí nasi zar goi. Óine de, onora Allah bólattú aijjó górot táki goi, tuáñra nazi gólon neiliba né? Añár azize muhtaram Háfez Rohimullah hoiyé fán, kimoti cómore zodi kodor no goró, tóile Allah Robbul Alamine hári loibo né gó. Abar Allah Robbul Alamine hári loibo, zottót mazé Allattún zodi uñcco gorí maileyó no dibo. Tolla hodún 70,000 fai aró tará nacer, ar hodúne memory fúni aró tará nacer, tuáñra no bolo ókkol táki goi, farar mole, góror mole buli hoi. Imam Cafi rahmatullah alaihir góror mazé Imam Ahmod ibne Hambol beraitó giyé. Honnúa giyé de ze? Imam no mane de hodún manúic eçé aiccé, ki no mane de bóle ze? Hoó de añára imam no mani, hádis hoó buijjé de, Kuranor ayat hoó buijjé de, Mongdu hodún asé uá, Solobi bóle, Mongdu toónor mazé asé. Hoó de añára kitabullah tó sóiyi hádise ziyán hoiyé yián tui ki buijjós de tui? Arobi ebarot tui buzós hoó. Eçé asé Baramburut. Edin ekzone sinar mazé niyot bainné. Añí de obade tui bela sinar niyot bainnós. Hoó de huzur, hoó de añáre moyó dhake, hoó de mamu nagit banai diba, hoó de ekku sóiyi hádis no. No buzó né kiyólla? Sinat banai diba hoó de beci sóiyi hádis. Ó bekuf, tore tui ki buzós de aijjó hádis? Hon hádisore morfu hoó de, hon hádisore mochúr hoó de, hon hádisore moktu hoó de, no buzó né kiyólla? E hádisor sombonde tui no zanos de uggwá manúic. Tare te ki hoó? Añí ahale hádis en hoó. Hotá gom gorí buijjó. Tare te hoó de añí ahale hádis. Kintu te yián uggwá no zane de hádisor hó kisim asé. Hádise morfu honnúa, hádise mochúr honnúa, hádise moktu honnúa, hon hádis zoif, hon hádis kire kowi, yián uggwá no zane de bela. Híte hoó de nagit tole ziba niyot bane de hádis asé, ibá bóle zoif, sinar mazé ziba niyot bane ibá bóle kowi, ibá bóle kowi. Zai gorone bolod goru borok gorí maincé ehón ahale hádis kuwala. Hare buzaitam? Imam no mane. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alai, añí hotá ekkán buzaibálla arekkánot zai. Imam Abu Hanifa rahmatullah alai Erakottún sofor gorí ar Mokkatul Mukarramattún hój gorí Modinatur Rosulor mazé Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alai Rosulor kobor ziyarot goráito giyé. Añár hotá onorattú beci diyan di fúna foribó. No buzó né kiyólla? Imam Abu Hanifa rahmatullah alai Numan ibne Sabit nizor decottún, Erakottún hijrot gorí, sofor gorí aró Modina giyé. Modina zai baade 2 din táikke, 3 din táikke, hafta 2 hafta óti óti 40 din ói zargói. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir cágirid ókkole hoódde, "Huzur, one ekká ar dui ek din toóna, ar ekká dui ek din Modinar mazé toóna, onottú kessú elóm cíkitam." Imam Abu Hanifaye ki hoiyé fúni mane ze, "Ó mor aziz ól, mor cágirid ól, aijja Modinar mazé aiccóm de 40 din ói giyói, aijja ebbar fecábo gorí no farom, ebbar fahéne gorí no farom." Ó ma, uggwá manúic 40 din mura fecábo no goríle, fahéne no goré de óile, cágirid tuáñde fusár lor, "Huzur, onottú aijja 40 din ói giyói, fecábo no goillá, fahéne no goillá." Keéngorí one? No goró de wajá ki? Etún mazé Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formadde, Modinatur Rosulor goli ólor mazé fecáb goitto gile mottú fecáb bon ói zagói, fahéna goitto gile mottún fahéna bon ói zagói. Mor nobi onor zaga yíanor mazé fecáb goijjíl né? Mor nobi onor zaga yíanor mazé aittíl né? Mor nobi onor zaga yíanor mazé mor nobir onor kodom mubarek foijjíl né? Mor nobi onor zaga yíanor mazé boiccíl né buli hoi, fecáb ottú fahéna no goron de, mottú etolla fecáb fahéna bon ói giyé de. Aijja imam ól híinore galali goródde añárar Mongdur mazé manúic ókkol. Loon no faitté gal fára gal safor mari, dañtot dóri felaitám. 40 bosór ze morottu óiye, ecár uzu loi, fozoror nomaz foijjé, ho bosór ze? 40 din no, 40 bosór. Ecár uzu loi fozoror nomaz foijjé de Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alaih. Ín settór boro imamor ekzon imam Abu Yusuf sáb Imam Abu Hanifar cágirid, Imam Muhammod sáb Imam Abu Hanifar cágirid. Zedin Imam Abu Hanifa duniyattún entekal óiye, zedin Imam Cafi rahmatullah alaih duniyar mazé foida óiye. Ei Imam Cafi rahmatullah alaihir góror mazé Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaih beraito giyé. Cágirid uggwá, añára cágirid ókkolore hondilla ador gorí. Tarár kolbe ettán mazé aró sáb aiccí, aró Rosulor zomana loi dháki aiccí. Tarár zomanar mazé nur accíl. Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaih Imam Cafi sábor góror mazé beraito giyé ar Imam Cafi sábe bibire hoódde, mor bicí aziz, bicí uggwá dóijja cágirid beraito aiccí. Háito no táileyo bout dóilla cisbir tola gorí. Hozorot Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaihre ratiyar hána diyé. Imam Ahmod ibne Hambale hána háitte bóle gora settór marer, zedún hottár mazé, buúlor mazé gusso diyé bekkún fúra félaiye. Bátor bosti zibá bodda diyé gura fúra félaiye, aró ullattú magai. Imam Cafi sáb rahmatullah alaihir bibiye saái dóiye, ibá ki imam bóli hoór, ibá Allar oli bóli hoór, ibá buzurgo bóli hoór, añára buzurgo ókkolor hána di ki de ek lukma dui lukma, omá decci guci ken bekkún di dila forer, kessú no hoór. Ecár nomaz dua fori Imam Ahmod ibne Hambal neçibálla aiccé. Imam Cafi rahmatullah alaihir loge aró luça diyé goi, mosolla diyé goi, luça furai faní diyé goi. Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaih ecár nomaz fori zar zar zagar mazé tezi giyé goi, bibir zagat zai bibi ebadot gorér. Imam Cafi sáb kessú ratiya aram gorí baade ebadot goittó uçí giyé goi. Fozoror azan diyé, Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaih góttun eri mosjidot giyé goi. Zai aró saádde luça zendilla diyé, sendilla faní furaiya. Raitor 3 bazile tahajjud foitto uçé Allar woli ókkol. Saádde luça furaiya, faní furaiya. Omá, ela beçaré dóijje, ibá niki buzurgo óiye de. Fet fare ban hái naki, boroijja na ba aman gorí, doro gorí, raikbor gúm zai roiye. Luça fouwa, ela mosjidot zai pecab faikána goríbar lagi, iwa tuáñr cágirid guru. Ela Imam Cafi sábottún bibilla honókkán juab no lager. Hotá onoráre ki hoóidde buzí faribá. Etún mazé cágirid zai becá mazé dol óito aiccé ustad loi. Ecerak tecerak gorí dol óito aiccé de ottór mazé. Etún mazé hoódde, "Ó Ahmod, tui mor loi aró alok óiba de tor halot tolla engori bodoli giyé goi. Tui mor sohbotot aiccíli de ottór mazé. Raite raite nomazor táti somobaile kitab mutola goittiya. Tui hána háiti de beci olfo gorí hána háiti. Aijja tui mor loi aró alok óiba de tor halot kalla endilla bigiri giyé goi, tor halot kalla bodoli giyé goi." Etún Imam Ahmod ibne Hambole juab der, "Huzur, bout bosór baade halali geza lok faiyum." Ki faiyé de? Yar táile ricótor tiya, uar táile cúdor tiya, uar táile dahátir tiya. Honó mikká hána háito gele así no faron, kocó kula accíl uwa. Ítarar kocó kula accíl. Diyobondor modorosa galeban ziyán asé, Hátazarir modorosa. Yíanottún Bangladecór boro alem uggwáttún nam fora giyé goi, zatte eri mattó pecab gorani aiccé. Zai aró yían mazé pecab goitto goibar fúañti fúañti ki ki sam mari uçí giyé. Mane hé decór Buali sáb huzur, Allama Buali sáb huzur óile Bangladecór mazé mochúr. Pecab no gorí zettór mazé uçí giyé goi, cágirid ókkolor tal, "Huzur, one pecab kiyólla no goró?" Yían bóle Hátazarir zedún hósara fela de zaga asé, kuñire faikána gore de zaga, yíanottún bac uçé de manúic dake no diya. Buali sáb huzurottún pecab gorani aiccé de, zaga yíanor mazé pecab goitto giyé de. Fecáf no gorí uçí giyé goi. Cágird ókkole fusár lor, "Huzur, one fecáf kiyólla no goró?" Óde zaga yíanor mazé Allar nobir hádisor, Kuranor tofsiror kúcbu faiyóm de tolla zaga yíanor mazé fecáf no goróm de. Ela Tuhfatut Tulaba wal Ulama hoi uggwá kitab asé, íbar mazé lekédde, Buwali sáb huzure hoóilde bout age, kintu Allah Rabbul Alamine tarár kocók wacin, ítara hon zagar mazé ki óibo, honnát ki óibo, hon ciz hálal, hon ciz háraf, ín tará hoi faitto. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alaih gusól hánattún maiyafuaye gusól gorer, morotfuaye gusól gorer, faní fai, zade faní di ki ot faito, niki gibot gorí gusól goredde, niki zena gorí gusól goredde. Allar hañsé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih dua gorer, "Allah, tui mottún yián lobila, tui mottún kocók yián more kúli diyos, faní di ki aró maincór ki guná dui aró zadde, hoi faron de yián mottún lobila, mui maincór aibor fore ki ói zomor goi mui, mubtala ói zomor." Kocók kúla de yián buzó modde zuwa, hotá buzí faijjó né ze? Onora hotá buzí aiyón né? Hozorote Imam Ahmod bin Hambol rahmatullah alaih, ín Allaye e zominot asé, auliya hoó de honnúa hondilla. Kiyé no siné, Buwali sáb huzure, zaga yíanor mazé Allar woli de yián Bangladec te no siné. Hotá buzí faron né ze? Etolla onora honó alem íba betok taró tumottú íbare hínsa no goríba. Íbar bútore Allaye ki híra johar murti raikké kiyé hoi no fare. Buwali sáb huzurore Cere Bangal hoiyaré moribader lokob diyé Allah Rabbul Alamin zaga yíanor mazé 7000 modorasa, ziyánor mazé douror fuain foijjonto 7000 táke. Hoó zar de? Onora biccác no goró né ki ze? 7000 modorasat ehóno asé 14,000 fuain. Hoó zar de? 14,000 fuain, ére ettók douror fuain, 7000 fuain. 7000 modorasat. Allar woli ókkol hone hon tobkat goilla, har hondilla level kiyé hoi no fare. Hotá honnán to bela aiccí de. Hozorote Imam Ahmod ibne Hambol rahmatullah alaih nizor ustadore hoódde, Imam Cafi rahmatullah alaihre hoódde, "Huzur, bout bosór baade, onolla elgoi baade, halali geza lon no fai. Honókkan na honókkan bazaiya táke de tolla, honódin fet gorí hána hái no faron. Aijja onor górot aibar fúañti fúañti, onor góror hánattún nur comkor de yián dekí aró, halali geza de yián dekí aró, montú de ho bosór lon no fong fattarai buli hoi, aijja fet gorí hábilaiyum de, montú lon no fong biccác nai buli hoi." Hoódde yián to buzí faillám. Ratiya tui ettór Allar woli ó baade tui kiyólla gúm zai roiyós? Huzur, mui gúm zai roiyóm de, no hoibar né ki de? Ratiya ecar huzur ekkuare fojoror nomaz foijjón diya. Aijja onor góror mazé halali geza hónor zoriya Allah Rabbul Alamine uggwá ayatottún more 100 mosola istinbat goríballa, neelaiballa toufik diye. Etolla hoódde ó báiyain, honó kiyóre, honó alemore, ibá añár góror dhakor moloi, ibáre añáttu kodor gorá no foribó, ibá uggwá ki moloi, boktobo to forai no fare, en hoi honi gore hínsa no goijjó. Mufti Azizul Hok sáb rahmatullah alaih, Futiyar modorasar bani Mufti Azizul Hok sáb rahmatullah alaih, endilla sañdar thaim aái foóñiccé goi, modorasar nam óilde sañda górá. Hozorote Mufti Azizul Hok sáb rahmatullah alaih sañda goittó neille de re, duan ekkánot zai foóñiccé goi. Endilla bodda saár duan diya. Aijja añáttu ekkán ei mondu mamela. Lau ekar umor muntu nai. 12 baijje añáttu lau ekar mazé táikte gola forer. Ki anor muntu ekkán bilding gór asé. Onora tola rongor. Ibá añí manúic zibá tuwai, te ibá óde mondur mazé uggwá ham goijjé de manúic, añár gola giyé de uwá, amá kain giyé de, zibáre tuwai ibá ibár loi 10 minit agottú hotá hoiyé, zaiyar hoitte ekzonor sáte manúic foranare dikkó na hoçé giyé tuáñr loi dol ói falla. Hé biyaddobe hoódde, hé biyaddobe, mondu lau ekar umor montur gór asé de dala rong ola. Hé biyaddobe hoódde, Hóde añáttu lottún fusár lotti keéne himmot óilo? Añáre hoódde. Foóñsa zaibo bóli aññí kessú no hoói. Ítattún foóñsa óile hodún tiañ táibo. Íte dhoóñr manúic óile hottór dhoóñr manúic óibo. Aijja aññí honó ekkánor malek ói faile mottor aññí gofórola boni zaigói. Aññí tokobbori gorí, foóñsar foóñti duanot bosí aññí tokobbori gorí. Eén no nize, atikká foóñsa óile mottor tokobbori, bonno dóre talle hotá hoói. Ki gorá foré, ukil dóra foré, aññí ekká dol ói faijjum na. Hozorote Mufti Azul Hok sáb rahmatullah alaihi, saár duanor mazé sañda goittó giyé mottor, binna sóore añctó bana baade besa kina ekká beci soler. Tuáñra mazé ótoba añára Fotiyar madrasattu aiccí de, tuáñra ze kessú loibálla. Aijja 2 mac, 3 mac ói giyé goi, madrasar moloi ólor tangá bon ói giyé de. Tuáñra hoódde tuáñra moloi ólor to ham nai de né? Ene de mane ki, ebare to añára zamindar to. No buzó né ki de? Allaye tare, Allattú zamin óiye buli hoi, foristattú lesti gorar na deri ór buli hoi, honikor biyalor bát raitor uggwá baza aiyé de asé né? No mate ó. Asé né? Sottor dor manúic kuwala dikto no zar duniyar mazé manúic. Añár loi goijjé diya. Murubbi manúic kuri háit faraibo, noóile sabor uggwá tabos gori maittam. Bettor manúic óibo uggwá na. Ettór mazé Mufti Azul Hok sáb rahmatullah alaihi, ze gelaf maijjé mottor ar uggwá moulovi sáb uggwá asé. Ettór mazé Mufti Azul Hok sáb rahmatullah alaihi formadde, عشق مولا نے ہم کو نکما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے۔ عشق مولا نے ہم کو نکما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے۔ Ó musolmanor jamaat ól, alem ulamare insa no goijjó, tuáñr górot táke óile yó. No buzó né ki re? Mufti Azul Hok sáb rahmatullah alaihi formadde, Allar muhabbot añárare fana goitto neelai de. Rosulor dinor muhabbot añárare maito neelai de. Ó sáb boinna, ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے, noóile añára yó hador manúic, dana códori añára yó gori zani. No buzó né ki re? Duano añára beci zani, zani né moloi no zane? Códori yó gori zani, banar hamó zani, bekkún zane. Modrasa to mosjidor mazé bonai de moloi, tuáñlla buli bonai diya. Insa no goijjó hone kore. Mufti Azul Hok sábor sowane hayatot lekédde, Allar kosom hái hoódde, saár duan híyanor mazé bóle, tar boddilla ta uggwá gabza, ekkuare bonoi baade, zedún kuñt duñtto de kutti ódde kutta aiccé, saár duan híyanor mazé bóle cómo hárai. Etolla onorar Allaye Arkanottún alem ól loi zargói. Onora alem ulamare, dhakor moloi, iba añára faijja moloi, añárar muáti boiyé de moloi Nur Háfez sábere, iba modarasat Abu Dawud fora. No buzó né ki de? Bikac besedde onorare moloi salam lótele, masalan mazé As-Sahihul Bukhari, As-Sahihul Muslim, Muslim Shorif fora. Allah zattu attu modarasar hédmotolla komitir ham zattu attu no lo. Allah mudarrisir ham zattu attu no lo, Allah zat zat diya modarasar mazé kobul no. Allah insa no goijjó no, Allah biya gore buzibálla toufik dan gorouk. Añára baijja maincé, añára waz hoile, iba añárar muáti ore, kakkule zuwa kélai diye, añára to zadi, iba ar en goi ar no fune wa. Allah dinor hédmot, Allah modarasar hédmot, Allar kosom, zattu attu no lo de. Tolla, onora alem ulamare insa no goriba, zin alem asé, in onorar hero ókkol, in zailoi, onorar fore gair koume onorar fore ki ki gore fatta na, onora suke deikko. 2016-r agottún Mongamar muhaddes sáb entekal óinor baade Allaye híbar théngor tole zulumor bocanor mela diyé. Zulumor bocan Allaye híba duniyattún zonor baade kúli félaiye ki no félaiye? Tolla báiyain, ó beram buijja báiyain, din dórmor muhábbot, fottí farattú aró tuáñrattú beci ówa foribó. Kiyá? Allaye tuáñra farar mazé Al Jamiatul Muhammadiyya Darul Ulum faran foribó. Elómor gór, jamiya hoilé kolej. Yián Allaye tuáñrar farar mazé diyé de, tuáñrattún alem ulamare beci kodor gorá foribó. Tuáñra faijja moloi ókkolor waz fúnibálla tuáñrattú tobburi sóra foribó. Aijja ati deri gorí félaibo. Allah biya gore buzibálla toufik dan gorouk. Añí waz cúru gorir, onorare kessú buzíballa, tuzíballa, hotábattára waaz cúru gorí hoódde, waaz cúru gorí 45 minit óiye, ki hoitám eçé hotá. Tó dhoóñr manúic ókkol asé, 11 wazan faribó, hoddúr zai faribó. Lorasora no goríba, itarár mazé aijja ufarar rana moza óiye tó, beçe inde lorasora beci dehá za. Lora hañti beci óiye de bóli. Matiba, dóro hotá fúniba. Añí duniyar mazé zalem guzoijjé, zalem guzoijjé. Ze honó nobir zomanar mazé Allah uggwá uggwá Feraun di beçaiye. Ki di beçaiye ze? Eçé hottú nobi diye, oçé hottú nobir ze bodolar mazé mukabela goríballa Feraun diye. No buzó né ki re? Oçé hottú Ataulláre diye koumoré zulum goríballa, eçé hottú zulum gorér bóli hoibálla añáráre diye. Allaye no de, diye no de. Lekulli Musa Feraun, ín moulovi sáb ókkol bekkún boro boro añáttu alem, aijjó gura uggwá dóra kitab loi diba asé. Ítara forar de bout bosór. Allaye hár nobilla Feraun uggwá di beça. Hózorote Isár zomanar mazé Feraun uggwá accíl. Hózorote Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé Feraun accíl de Abu Jahal. Hózorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Feraun accíl de Musab. Ítar nam óilde Musab. Feraunor nam ki nam de? Musab. E decór zedún raza ó bekkúnoré ki hoó? Feraun hoó. Bangladecór razaré prodhan montiri hoó, Pakistanor razaré wazir azam hoó, añárar decór ma razaré tomorta hoó. Feraun yián tar nam no. Onora gom gorí buijjó no, musolman óile ín zana foribó. Ek decór mazé ek ek razaré ekkán ekkán lokob de. Óine ze? Añárar decór mazé ukota óde ibare, farar dhoóñr maincóre ukota hoó. Bangladecór mazé ciyarmen hoó, óine ze razaré prodhan montiri hoó, Pakistanor mazé wazir azam hoó, Bormat ki hoó hoiyí? Tomorta bóli hoó. Ek decór ekkán ekkán ki lokob. Waz buzíba onora, tara waz gorí diba. E Feraunor nam accíl de Musab. Ítare decór mazé raza óde ibare Feraun bóli hoó. Íte Misiror zati no, Misiror nagorik no. Íte inde uggwá ki re, baca manúic. Ekkán maincór hotá no hoó, baca maincé dec hóraf goré, fucfucca hotá mon hóraf goré, kendin nazore rasta hóraf goré. Duniyar mazé te ki ki zulum ókkol goijjíl de, ín bekkún onoráre deddi. Zulumor doroza hone kúlil de duniyar mazé onorá ekka buzai di. E Feraunna nizor góttun eri zati zati hottú zaiba de Hámannare lot faiyé. Tar uzir accíl de ba fore zai. Háman loi dol óiye tare górot bát tat háiye. Hámane hoódde, "Ó bái, tui hoçé yar?" Añí hoódde, "Ekkán ekkán farar manúic hoçé zodde, duniya sai goríballa neillí de, sai re kor. Duniya ki gafel zindigani terka, zindigi to kor khush re nojowani terka." Hoódde, "Jowani ta tikka sai goittó neillí" buli hoi. Feraunnar fuañti Hámanna yó bótti óiye. Feraunna loi Hámanna loi tará duizon mili Misiror bordarot goillé. Misiror bordarot goillé de, zai aró bordar farai mottor ekkán tommuz kedi lot faiyé. Ki kedi de? Onora no matiba né ki? Tuñí óile mato na, tuñí to itarár loi ekí dol óiye de 2-4 bosór ódde falla. Añáráre gát gorí no mate de. Hoibó buli aiccé de dui zon, buijjó na? Tuñí óile mato na. Íte kiyólla goillé de, e zai baade bordar farai mottor tommuz kedir mazé goillé goi. Kedir girosore hoódde, "Murubbi sáb, añárattún beci bul laiggé, añára dua bát do na." Murubbi hoódde, "Añí tuáñrare bát diti corot asé, tuáñrattún ekbar tommuz loi Misiror bazarot zai beci aá foribó." Hotá muúntu zaite to buzíba de. Íte tommuz ekbar loi giyé, tommuztún félai eri ar yiántu lori giyé. Zai baade Misiror cóorot goli baade, hé decór badicár héçe ekkán te sá tong gorér, embusi loi diri diya. Ki loiyé de? Embusi. Onora uggwá embusi loile Mog ói zagói yián no hoóra. Onora loito hoóidde no. Héçe yó ze hoto decór ekkán nezam asé de, manúic zibá decóitta boinna no, yián tó añárar kual fári giyé, kintu añára decóitta boinna no de tolla kual fári giyé. Fárong ekkán luwa foré, híte ere zaiba asé fárong ekkán loi. Hotá buijjó né ze? Fárong ekkán loi, feruinnale hamainna loi, razar hañsé tuli diyé. Añára tuáñr decór nagorik sair, tuáñr decór nainsafi bonibolla sair. Duniyar ze hono lot asé, manúic uggwá tuáñr decót zodi aiyaró decóitta bointo saá de óile ibáre decóitta banai luwa foré. Itar habos uçíbar fúañti fúañti tare razaye tók keéngorí filaiyé, itare decóitta bana zouk. Ite decóitta boni mottor, yar fore abar sual gorédde, añáre ekkán noukori diya zouk, añáre ekkán ham diya zouk. Fes sola no foribó. Razaye hoódde, ham lobi né? Hoódde ki ham lobi? Hoódde añáre Misiror ziyán bodda hoborostán asé, yiánor dhakkán diya zouk. Duniyar mazé dhak kúille de hone? Age dhak no accíl, nunor dhak, soilor dhak, óine ze? Uánor dhak, yiánor dhak, iín duniyar mazé hone ainné de hone? No mate wa? Feroine duniyar mazé ijad goijjé de, zedún maincé dhak goríbo, manúic ín kal kiyamotor maçor mazé Ferounor fúañti hácor óibo. Feroinna Misiror bodda hoborostánor dhak loi filaiyé. Dhak loi baade Allah Robbul Alaminottún Ferounore dec yiánor raza banaito mone hoiyé. قادر قدرت داری، هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بیجا کنی، مرده را تو جان بخشی. Ó Feroinnare Allah Robbul Alaminottún decór neta banaito mone hoór. Feroinna zodi Allattún hodún maincóre dobai rakíto mone hoór, Allah Robbul Alamine Feroinnare tuáñ gordane golla rasta ekkán kúli diyé. Ki goijjé? E decor mazé obabi aramor korona vairas ói manúic e bosór beci moijjé. Feroinna e kanun bani diyé de, ze hono kiyóttu zodi añár koborostánot zodi manúic garaito mone hoilé uggwá uggwá cúnar thiañ diya foribó. Tará uggwá uggwá cúnar thiañ loi, itattún beci bodda bajet ói giyé goi, tar bosór thiañ golai baade kuri Misiror zedún koborostán asé, zita asé, bekkúnore dhak loi filaiyé. Arekkán hotá onora yiáno zani lo. Feroinna Misiror mazé goillé de, tók mazé Misiror mazé Boni Israilor hókumot. Boni Israil de Hozrote Yakub alaihissalatu wassalamor auladore Boni Israil buli hoó. Mane ze Hozrote Yakub alaihissalatu wassalamor fua Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamor nobuwotor rucni ba Yakub nobuwotor tole accíl de koum. Ontora ze Misiror manúic ela ite gura decor decor mazé dhakor mazé thiañ fagi goi. Ite zai baade raza loi aró hé decor raza loi aró dhake ói giyé goi. Razare hoódde, añáttun e decor théngsun ekka maf goitto mone hoór. Raza hoódde, tuñí zodi hoódde óile añí maf gorí diyum ere. Razar dil loi bolla, eta hottún théngsor thiañ bori di, hókumotor andare théngs maf gorí diya bái. Pablikor dilot tóle diya. Ettefakor óti, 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 uzur uggwá mori giyé goi. Uzur moribar fúañti fúañti Feroinnare uzuror zagar mazé tuli filaiyé. Tuli baade Feroinna uzur boni roi giyé goi. Tati, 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 ettefakor razaró mout ói giyé goi. Manúic ókkole Feroinnare bálai deki baade 3 din cúk manai baade. Hodin ze? 3 din cúk manai baade decor théngya bekkúne mili aró Feroinnare raza banai di filaiyé. Raza banaibar fúañti fúañti Feroinnaye hámainnare hoódde, "Ó bondú, óde añáttu ekkán ham goittó mone hoór." Óde ki ham? Óde añáttu ekkán ham goittó mone hoór de, Misiror mazé añáttun Allar dawa goittó mone hoór. Hámainna óde bekuf óiye niki ora? Itar nizam mari tak. Óde keén goittám? Feroinna héttu akol mon no accíl. Feroinnare bot akol banai de hámainna. Etolla hoódde dustí gom maincór loi goró. Suhbote soleh tura soleh kun, suhbote toleh tura toleh kun. To gom maincór loi dustí goille tuáñr Ahlak bála óibo, hóraf maincór loi dosti goille tuáñr ahlak bura óibo. Ferunnare hóraf banaiye de hone ze? Hamainnaye, hamainna hoódde bondú ekkán ham goró, óde ki ham goittám? Aijja ala tuáñr decór mazé 1000 mosóid asé, 700 madarasa asé. Misiror mazé mosóid accíl de 1000, monot táibo né ze? Madarasa accíl de 700. Ferunnare hoódde aijja ala hono ki mosóidor mazé nomaz ó fori no faribá, madarasar mazé fonna ó fori no faribá. Hamainnaye ki gorédde? Manúic ókkol zodi nomaz ó fori no faille, madarasat zodi fuain ókkole fonna zodi fori no faredde óile, héttunor mazé madarasat zodi no zaadde óile manúic goru moc ói zaiboi. Allah no sinibo. Ó Ferun, tui Allah daba goribar fuañti fuañti manúic bekkúne hotá torgán manibo. Ela mosjid madarasa hoyek bosór zettór mazé tala maijjé giyói. Mosjid madarasa. Bái, onora to, onora bái suri hoó no fare, onora waz buzór de no niki hoité saidde. Mosjid madarasa bái af gori to nisfo nabut ói giyói. Nisfo nabut óibar fuañti fuañti. Ettunor mazé, rattar mazé manúic 10-20 bosór ói giyói. Beci bák manúic ókkol boddin ói giyói. Arek din Ferunnaye فحشر فنادى وقال أنا ربكم الأعلى. Allaye hoódde ela. فحشر فنادى, decótte diya bekkún dahaiye, فنادى te awaz der, hone dedde, Ferunnaye. وقال أنا ربكم الأعلى. Añí tuáñra bekkúnottú bodda Allah, zedún Allah ókkol asé bekkúnottú, nauzubillah, bodda Allah. Íte bóle Allah. 10-20 sá gosto zodi ekzone hái faredde óile, mon soi zodi te feçot golai faredde óile, doriyai Nilor mazé letrin bani aicce, zut gori bar goredde óile, íba Allah boni faribo né? Hoó na. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى. الآن كما كان ولم يلق زوالا. Añár Allaré bosór bitti gaye dúa diya no foré, for na ze? Añár Allaré rong mari diya no foré, añár Allattún bát há no foré, añár Allattún gúm za no foré, لا تأخذه سنة ولا نوم. Allaye ayate kursir mazé formadde, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah bade honó uggwá Allah nai, Allah ziba siba Hayyul Qayyum, ziba ziyata hámica táibo. لا تأخذه سنة ولا نوم. Allattún zurani no dóre, Allaré, Allattú gúm no aiyé. Raitkor cékkor gúm zai, binna uri 20-50 sar uthi, dui sá tin sá, nastar mazé ki gusso há de ite, fare zaito boile oba de uggwá, 8-12 ghonta furai zagói buli ite duna diso. Ite bóle Allah. No buzón niki baba? Ki Allaye hoódde Kuranot, فحشر فنادى. Ite manúic bekkún dhola gori bade awaz dede, فقال أنا ربكم الأعلى. Añí tuáñra bekkúnor Allah, tuáñra bodda Allah. Allah hoódde tui Allah né? Tobbá Allaré añí gala tuli mari félaiyi. No buzó niki hotá? En gottí, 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 Boni Israil ókkol góror mazé ebadot gorér. Boni Israil ókkol góror mazé luhai luhai ebadot gorér, tor mazé. Ferunnare Allah Rabbul Alamine duniyar mazé ebabe niyamot diyé de, ítar bóle doriyai Nilor dháke faní sole de re. Allah Rabbul Alamine tar ekkán cúndor bilding diyé, duwa bóle gas diyé, gas hoó de. Uggwáttun óliddá tel neilto, ar uggwáttu bóle lal tel neilto. Tel in dinibare zodi mes gori honó biyarir mazé ek samis hábai dile biyaram bóle gom ói zaitoi. Ferunne hoitó de, añí re Allah, añár montú duwa gas asé de, gasor tel súle de tuáñrar biyaram gom ói zagói. En gori gori te zindigi gorer, hókumot gorer, tar nekat accíl de bibi Asiya aláihis salatu wassalam. Onorá kiyamotor maçot boiyatot zaiba né? Tengo. Zaiba né boiyatot? Rosulor cádi óibo kiyamotor maçot. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula, Ummot óle ki hoibo aiyér komlewala. Manúic beggún gamor doijjat, nobi ful sorator gujjat. Manúic beggún gamor doijjat, nobi ful sorator gujjat. Ful soratot zaibo nobi cúde ummotollai. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula. Ummot óle de ki hoibo aiyér komlewala. Nobi añárar sahara, cék zomanar ummot añára. Nobi añárar sahara, cék zomanar ummot añára. Ummotore dhaki dibo hóze Kousoror fiyala. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula. Nobi zodi dula bonodde óile dulen táa foribo ki no foribo? Ó na, no mate ó? Dulen táa foribo né? Dulen honnúa óibo? Hózorote Moriyom aláihissalatu wassalam, Hózorote Isa aláihissalatu wassalamor maa. السلام عليك يا أماه، قد هجم الليل وأفطر الصائم ووقف العابدون، فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن؟ Manúic ókkole Hózorote Isare Allar fua hoilde, ki ebenar fua hoilde. Ó bibi Moriyom, tui zodi biya no goros tóile, tottú fua kalla óiyor buli hoi, zenar tuhumot lagailde, Allar zate pake baf sára foida goijje hare, hoó na? Hózorote Adom aláihissalatu wassalamore bafottú maa sára foida goijje, Hózorote Haware maa sára foida goijje, Hózorote Isare baf sára foida goijje, Allar kuduroti zaher goijje diya. No buzó né ki de? Hózorote bibi Moriyom duniyar maze biya no gore de tolla. Jonnoti maiyafuain de jonnotor maze bekkúne nizor cami jonnoti loi lof faibo. Tóile bibi Moriyom aláihissalatu wassalame han loi aró jonnotor maze kúci hañci goribo. En uggwá hotá nai na? Dula honnúa nobi dula bonibo. Hózorote bibi Moriyom aláihissalatu wassalam dulhen bonibo. Uggwá baiyan asé. Ar uggwá Hózorote Asiya aláihissalatu wassalam, ibá ye jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dulhen bonibo. Biya zaiba né héçe? No zaiba onora? Ela, hotá hoddúr óiye de, e Feroinnare Allah Rabbul Alamine bibi dil de, bibi nam óilde bibi Asiya, bútore bútore imandar. Musa nuwate bata imandar Hózorote bibi Asiya aláihissalatu wassalam. Onora hotá gom gorí buijjó, hotá félai no zaiyó goi. In nobi ólor kissá, Allah hoódde, "نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين." Allah Hózorot Yusufor kissá sombonde, "نحن نقص عليك أحسن القصص", e nobi Muhammod, añí tor uore bála kissá boyan gorí. Kissá iín hone boyan goijjé de? "نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك." Ziín añí toré wohí di félai din. Allah hoódde agor baccár kissá no, ziyógorer kissá no. "وإن كنت من قبله لمن الغافلين." Yar agottú tui zodi gafel táileyó, behóbor táileyó, añí tor uore bála kissá boyan gorí. Iín alem ókkolottún, Allah iín de nobire boyan goijjé, nobi ummotoré boyan goijjé, alem ókkolottún wazor andare, musolman táin no fa, endilla nobi ókkolor ekdin ekko ekko nobi dóri aró nobi ókkolor kissá boyan goró. Waz fere bútore nobi ókkolor kissár bútore. Zibon zabon gorér, doriyai Nilor faní fúa giyé goi. Ki fúa giyé de? Faní fúa giyé goi. Ítarar kule zindigi óilde doriyar faní loi, keti gorér doriyar faní loi, há fiya gorér doriyar faní loi, gá gusól duwér doriyar faní loi. Feroinnare aró to Feroun, tui de añáre Allah buli hoi, añára tore bekkúne sóila gorír, doriyar maze faní fúa giyé goi, tui añáre fanír bebosta gorí de. Hozorot Umoror kélafotor zomanat doriya galeban doriya yíanor maze faní fúa giyé goi. Hozorot Amr bin As, yáto galeban Abu Ubaida bin Jarrah, yáto Hozorot Amr bin As, duizonottún honó ekzon óibo gobornor aiccé. Gobornor hoilé raza. Hozorot Umor raza cári rakédde, Amirul Muminin, keén Holifatul Muslimin, sahaba añára muttabiin, keén nobir añára ummot. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu raza cári rakédde, ó juwan ól, Amirul Muminin doriyar mazé fani fúrai giyói. E doriyar mazé bóle fottí bosór uggwá uggwá cúndor maiyafua bóle ki diya foré, dali diya foré. Niki añára jahiliyotor rosom mutabek soliyum, ki goriyum, mane añárare hoó na. Hozorot Amirul Muminin Umor bin Hattab, zar córca asmanor uore óito, zar hotár taid Allah goittó. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu céçer kitabottu mecca mari der, mecca hoilé onora buzón no? Min Umar bin Hattab ila bahari fulana, añí Umor bin Hattabor torfóttun fúana doriyare céçi lekí diya. E doriya, tui zodi solot óile solgói, no solot óile añárattún tor fanir zorurot nai. Céçi hare lekí de? Onora iín hotá no buzó niki? Añárar izzot, añárar mozahab, añárar Holifatul Muslimin, añárar Kuranore buijjé de, añárare Kuran aijja foóñsai de Hozorot Amirul Muminin Umar bin Hattab rodiyallahu taala anhu céçi lekí de doriyare, hare lekí de? Maincóre doriyare. E Amr bin As, céçi yián loi zai to doriyar mazé baic gari fani dibiya. Ducmon ókkole asé, Hozorot Umor bóle doriyare céçi lekér, ibá ki mamala? Thík tali bóle. En taimot manúic ókkol sair agottún, doriyar sair agottún berai roijjé. Hozorot Amr bin Ase bac uggwá loi baade, bacor matar mazé céçi zettór mazé fani diyé. Allah Robbul Alamine Hozorot Umor ottú kul duniyar musolman ókkolore beizzoti no gorér. Allah Robbul Alaminor hukum mutabek céçi dibar fúañti fúañti doriyar mazé yáttu aró fani beci ói giyói. Bekkúne bóle Subhanallah. Iín Islamor cán e cókot, aijja añárar kolobottú neeli kiyólla giyói, añára Islamor tarik mutala no gorí, añára Islam ki ciz de yián no sini, añárar mozahab ki ciz de yián no sini, añárar Kuran ibá keén de yián añára no sini. Eronde faribó né Hozorot Umor dóilla fani aní? No matiba. Eronde bóle hallak bóle fóoc loiyé, tattú zedún militeri accíl bekkún gúrar uore suwar gorai. Uñçor uore suwar gorai, hoddúr zai baade, 1 mail zai baade, 1 lakh tiya gorai de, 7 mail zai baade, 7 lakh tiya gorai di baade. Eronde zai baade, hoddúr mikká murar gunsir bútore guli dua kala faiyé. Garar mazé zai baade, sójat fori aró foriyad gore, سن لے تو مولا میری فریاد کو، آ تو مولا میری امداد کو۔ Ó Allah, mui manon de tore, tore manon diya. Ó Allah, duniyar mazé za dibila more, more duniyat dibila. Akérator mazé tottú more kessú diya no foribo, kessú diya no foribo. Hone hoódde ze, hoódde Feroinne hare mane? Allah hoór, وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Allah hoódde moijjé yó, borgua yó, induiya yó, musolman zattar mazé, doriyar mazé, za gorí maille mottor bekkúne Allah Allah gore. وإذا نجاهم إلى البر. Allah hoódde doriyattú tufanottún basai, zodi noore dhali lowattún basai, doriyar mazettún aní aró hañsa suwai dile mottor يشركون. Tara bekkúne añár fúañti de aró añáre bad di aró mondirot de sójda gore goi. وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين. Allah e engán hoódde. Kuranore zeto mutala gore, eto Kuranottún cúndor cúndor hotá ókkol de. وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Allar Kuranore añára no buzí. Allar Kuranore buijjé India ola. Zedún tafsir neille beci bák, Hindustán, Pakistánor zominottún ما فهم القرآن إلا الأعرجان hoitte mokula mochúr asé. Kuranoré bóle no buzé, mogor Indiyar bóle duwar lenge buzé. Añára Kuran ki foijjí, ki buijjí? Aññí tái tái, añáre aññí honó dhoór hoiddí no. Endilla waz dua aile kitab mutala no gorí niya. Hozorot Yusufor kissát zaile Allaye enke cúndor gorí, aziya hádinna Musar kissá mutala gorí, Allaye Musare keéngorí di beçáiye de, bibi loi keéngorí aiyé de, wallah, sukor mani zar zar. Musa gorot keéngorí, añára hoiyúm keéngorí gorí de. Hozorot Yusufor kissá, ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Añára buzón no de Kuran ayat. Allah hoódde, ولقد همت به. Zuleháye zena goríbolla kosdó gorí félaiye. وهم بها. Yusufo zenar kosdó goijjé. لولا أن رأى برهان ربه. Ar zodi kudurotir nicani dekíto zena goittó. En nora. Allaye keéngorí hoiyé dekó na de. ولقد همت به. Agottú maiyafuare zikir gorér, وهم بها. Óde Yusufo kosdó goittó, لولا أن رأى برهان ربه. Añár kudurotor nicani no dekíto bóli kual fari giyé goi. Yián to bokkut ibadot hoódde, وراودته التي في بيتها. Óde Yusufore guná goríbolla borkai de mone hoibar ne? Ze góror maze Yusuf aiccé, Allaye ki hoi diya? No buzó? Dana só lombor buzi boitáile óibo né, ek lombor kolma, dui lombor nomaz, tin lombor azan, dui, sair lombor eklas, fañs lombor ki hoó de, ekara musolman bota hoó de, sei loi Islam fura ki niki? To nakala mato Islam fura bero né. Allah hoó de, وراودته التي في بيتها. Yusufore zena goríbolla borkai de ó maiyafua, ze maiyafuar górot Yusuf aiccé. To keén gorí Allah? Allah tuáñr banai niki? Allah tuáñre Yusufore bái, ei hala ki asé na? Yusufore hone borkai de bande zagor ta siyan ki hoiyé Allah? Beci muckil basa tare górot ta forot dóile, maiyafua zodi kene thengottú tuli dahát dóile, kene tolforor hata dahát dóile, no buzó niki, kene sina kuli dahát dóile, basa muckil bana akku duk óibo. Allah ki hoiyé de baro na? وراودته التي في بيتها. Yusufore borkai de ó maiyafua. Ze maiyafuar górot maze Yusuf aiccé. Basibar surot asé né? Ona, ona, hái basibar surot né? Yusufore kosur dibar asé né? Maiya morote sobe cúno Yusuf Zulekar boyan. Zulekaye Yusuf Allah kalla dil foran. Dil na foran? Zainde asé ekka fakke fakke zai na, aste aste fari undo no gora. Maiya morote sobe cúno Yusuf Zulekar boyan. E Zuleka Yusuf Allah kalla dil foran. Yusuf Allah foran hone dil de? Zulekaye foran di di. Ói na ze? Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrote Yusuf aláihis salatu wassalamore hé góror maze kini loi giyé de, hé góror maiyafuaye borkaiye de, uán buzar modde añárar Kuran beci cúndor. Kuran bóle banaibálla Mokkar kafer ókkole cesta goijjé. Onora aijja beci kimoti hotá hoiyé, onora yián nozor fán lage. Óde añára banai fari Kuran héndilla, القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة, sura nazel óiye. Sura nazel óiye. Rosule formadde, ibáre loi zaiba de Baitullar ottún táki dogói. Mokkar maze beci boro boro prosiddo bolig ókkol accíl, tará uggwá sura banar, ki banar de? Tará uggwá sura banar, Kuran banar, ki hoór? الفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل. القارعة ما القارعة, Allah ye hoiyé de, وما أدراك ما القارعة. القارعة ما القارعة, Rosul tui Kariya hare hoó zano né? Ítara uggwá banar de bóle, الفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل. Áti, áti. Áti hare hoó zano né? Boinno né Kuran loi? إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ibá nazel ói baade Allar pegambor hoódde, ó sahabaye keramor jamaat, Kuran Corifor sura ibá loi de ar Baitullar ottú táki dogói. Eén gorí towaf gorí ar ibár uggwá zoilla banaito sar. Allaye tin motto select goijjé Kuran banaibálla. Abar hobar goijjé? Tinbar goijjé, فأتوا بسورة من مثلها وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Allah ye ekbar hoódde, uggwá sura bana, ar ekbar hoódde, uggwá ayat bana. Bana faribó na? Beci hótara Kuran ibá, Kuran añára no buzí. Añára de Mufti Cófi sáb rahmatullah alai, Allama Tanobi rahmatullah alai, añáráre Kuranor torjoma Urdur mazé lekí diyé de, iín loi añára moloi kuwalai diya. Iín loi ki kuwalai de? Moloi kuwalai de. Kuran buzíte nahó sorof buza foribó. Fasahat balagot buza foribó. Kuran buzíte tafsire Jalalain buz farati 12 kisim elóm zana foribó. Te Kuranor ayat uggwá loi añí uggwá habil bera hoi, añára boyan gorí zai, dui din baade kiyamotor maramot ki fira hé no hoibo. Allaye Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor gótona Kuranor mazé ki cúndor gorí boyan gorér. Óra óttun Musa, óra óttun Feraun, era óttun Nobi Muhammod, era óttun Abu Jahal. Feraun Allar dorbaror mazé sóidat gorí hoódde, "Robbul Alamin, toré manon de mui." Kuran cúndor diyan hoói taró ki bóle, tui ki dua? Tottú za dibila bóle more duniyar mazé dibila, ahératot tottú kessú no loi na. Allah hoódde óile no loibi de óile, óde no loi. Allah hoódde dhak mare de, "Ó Feraun, doriyai Nilor faní totta gorí dibilaiyum. Tui zodi faní soito óile soribo, faníte attack gorí tuáribo. Tor hotá loi zuar bára óibo, tor hotá loi ar hádinna bínna óibo." Hone hoódde? Allah hoódde, tor hotá loi doriyar faní solibo de. Feraun ela saádde, indor holla tuli saádde, Nil doriyar faní uthí uthí fuli giyé goi. Etún mane manúic uggwá zai aró hoódde, gañtor mukót tiyai roiyé, "Ó Feraun badcá, óde ekka tuáñr hañsé ekkán mui bisar loi aiccóm diya." Ki loi giyé de bóle de? Añárar e ukóta daborre bisar loi no za manúic. Ukóta dab zodi kúci sóddo óile, edin dóri tiañ zodi 100 lak dóri sikuarit faiyé de óile, aijja tolla tiañ foicá fistit maf fela, ki bisar hoó no hoibo? No mate ó. No hoibo, ukóta no hoibo ya? Hé, Feraun ye doriyai Nilor faní fulle de ottór mazé, koume taré Allah no dhake de ottór mazé, dhakibar mouka de ottót. Manúic uggwá gañtor dorozat tiyai aró hoódde, "Ó Feraun badcá, mui ekkán bisar loi aiccóm diya." Hoódde, "Ki bisar?" Honíke zodi tuñí badcár hókum zodi no mane de óile manúic ibáre ki gorá za? Hoilé hoi, bisar, yó, ofisor de bera, tora ki asara gorí diyum. En ten hoi, "Ó no badcá, more elakka gorí do na." En hoi, ikká da faní dekíle, ite ettór uggwá halla, ettór cói tiyai roiyé de, ettór razare zodi gañtor muramma bisar gorí de, en goille guccá uçíbo ki no uçíbo? Uçíbo na. Uggwá na cót dhaki uiththé de, ete zodi bisar gorí de, en goille to cílot dóra no maribo. Feraun to cílot dóra mara fora giyé goi. Feraun ye faní dekí hoódde, "Ki bisar hoó? Toré zodi no mane de óile ibáre ki gorá za?" Hoódde, "Ibáre hoódde doriyai Nilor mazé dhufai mara za." Horé dhufai mara za hoiyé de? Doriyai Nilot. Hoódde, "More ekká lekí do na, mottú monot saban." Tóra, era hagos kolom hoódde bái go. Hoódde, "Mui fúañti ainnom." Ki ainne de bóle de? Fúañti ainnom. Etún mane Feraun ye lekí de bilaiye. Allaye nizor bondare zulum no gore. Fore zai Feraunore dhufi maribo de, yián har faisal loi marer de. Allah ende, ende assanok gorí de, tui ere ki gorór no dónta, tuáñr bou ki gorór no dónta, ki niki? Allaye tar kolom loi tare lekát de, tar golar rosi tare diba siyabat de. No buzón niki hotá waz? Feraunore hoódde, "Ó Feraun, more lekí de." Feraun hoódde, "Mottú hagos kolom nai." Hoódde, "Mottú asé." Hagos kolom nelai diye, Feraun lekí de, "Ze honíke añí badcár zodi hókum no mane de óile tare fanír mazé dhufai mara za." Lekí diye, "Ó, tottú sain no goró na." Sain no goró, sain no gorí diye, lal solom na. Rogi hagos, zedin ibá honnúa, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam, muúntu wazor matát dile ók faiba, zedin Feraunore doriyar mazé dhufai maribo Nil doriyat, sedin Jibraile hoiye, "Ó, آمنت الذي آمنت به بنو إسرائيل, mui iman anómor, zibár sáte Boni Israil iman ainné," zebar mati badi. Hozorot Jibraile fúra gualói galot zalai diye, "Atton iman no hálibo, habos iman ki lekí de, ar tui niki?" جیسا کرے گا ویسا بھرے گا۔ Tuñí zodi Allar hái Allah no mano tóile tuáñrallá keéngorí ór lage? Ela Feroinnar hókum mutabek doriya Nil sola cúru óiye. Eén gottí gottí Feroinna decór mazé hókumot gorér, mal doulot furaiya, ate ratiya cópnot dekédde, ratiya gúm giyé de eçeya. Hone dekédde cópnot? Feroinna cópnot dekédde, tar góror muúntu duwa nil gas asé de, gas dinúa asmanot uiththé goi, asmanot uçónor zoriya e gasor sábar tole duniyar manúic bekkún ói giyói. Feroinna cópnot deikké, kahen ókkol, gonokkar ókkol, nojumi ókkol, bekkún dahaiye. Dahai baade ótte Feroinnaye, aijja akkal mui cópnot deikkóm de, endilla endilla mamala ya. Hondilla mamala? Óde mor góror muúmor nil gas dinúa, de gasottú tel neele. E gas dinúa asmanot uiththé goi, asmanor mazé uçónor fúañti fúañti duniyar manúic bekkún gasor sábar tole ói giyói. Etún mazé ódde Feroin, yíanor kuwabor tabir óilde, kuwabor tabir bicí bec kom, dehá loi, fúna loi, hoó loi bicí bec kom. Etolla kuwabor tabir zattú hottú fusár no loiba, zane de manúic, zibáttu yíanor sombonde experience asé, zibáttu fusár loiba. Feroinnaye daki aró hé decór mazé zetún kuwabor tabir di zane de asé, taráttun fusár loi diya. Kiyá hoilé, kuwabor tabiror kitab asé de, Tabirur Ru'yar muúntu. Cúruttu leikké de kuwabor tabir, zattú hottú ki no loiyó, fusár no loiyó. Alome noum, alemur ru'ya, kuwabor alom ekkán duniya. Yían ekkán duniya. Hotá buzón né? Alome ahérot, alome kobor, alome borzok, alome duniya, alemur ru'ya. Yían ekkán alom duniya. Duniya yíanor mazé haf bikko, kuwabor duniyar mazé íba ducmon. Hotá buijjó né? Duniya yíanor mazé ratiya kuñir dikko, ó bái, yían tuáñra hotá yían no faiba. Kuwabor duniyar mazé íba cóñço ducmon. Duniya yíanor mazé doi doi. Kuwabor duniyar mazé doiyóttu murad elóm. Óiye né? Saiyó diya. Zobada noó, barbar hoi, bar hon waz ekkanot hoi, zobada e kuwabot dehé. Duniyar manúic bekkúne zobada loi zena gorédde dekéra. Bibinno dóre Allama Ibnu Sirin rahmatullah alaihir dorbaror mazé bañdí di beçaiye. Aijja kuwabot deikkóm de duniyar morotfuainne mol loi zena goréra. Allama Ibnu Sirin hoódde yián tor kuwab no, zar kuwab tará aito hoibo. Kuwabor tabiror boro alem. Zobada diye, hoódde yián tor kuwab no, yián zobada begomor kuwab. Ettór kuwab yián tui dekí no faros. Oma, zena gorédde bicí bodda kuwab bóle. Ar na morotfuainde kuwai sura gorédde kuwabot deikké de yián bicí bodda kuwab. Hoódde keén? Hoódde ki kuwab hoi faron né? Tui Mokka Corifor mazé ettór ekkán dórmo goríbi de, duniyar beci manúic ókkole tor dórmottún faida hásil goríbo. Naháre zobada Saudi Arob asé, añára hono no zai. Manúic uggwá kuwabot dehédde, íbaye góror mazé, ze hono dóñr maincóttun góror mazé kuwab íbaye háde piyala alok, sá háde piyala alok, íba táde bek bek alok, en gorí de. Manúic uggwá ratiya kuwabot dehédde, íbaye sá háde piyalar mazé piyala dóijje. No buzó ki dóijje de? Onora kuwab dare dare boyan no goijjó, zane de, maincóre kuwabor boyan goríba. Íbaye zettór mazé kuwab boyan deikké, Hozrot Allama Ibnu Sirin rahmatullah alaihir dorbarot zai baade kuwabor tabir diye goi, fusár loite giyé, etún mazé hoódde tor beçi ar zon loi hóraf óiye, tor beçi dhaibo goi. Ere maiyafuain mator de fúnon na? Kuwabot deikké de, kuwabot duniyat deikké de, piyalar mazé piyala dóijje, kiyór piyala? Sár piyalar mazé piyala dóijje, íbattú sá bicí fosón aiccé. Ere hone dóijje? Piyala dóijje, óine ze zar bibi tattú fosón no niki? Beçaindóttu de beçain fosón no. Beçainde tiya foicá hamai aníle, e maiyafuain, no matis. Toi beçare ador goré de, en no ni? En no niki akku? Nosa diye, tuñí Malaysia accíla de tiya diye ador goittó na, ar beci goré. Óna. Ze honó uggwá waásor sábokor mazé uggwá muhátab táke. Waásot uggwá kiyá aibó? Bái o muhtaram buzurg dustó, tiañ di ki ador goré de íta bibi no. Maiyafuattún hondún hócomor uore hók táke, hócomottún maiyafuar uore hók táke. Táke né? Hotá buijjá saiyé mire bái, ki asé? Faribó de no né? Maze maze mosola boyan gorí tuwa. Maiyafuattún hondún hócomor uore hók táke, hócomottún hondún maiyafuar uore hók táke. Maiyafua íbare fordar bútore raká. Maiyafua íbare tuñí zodi hoór ekkán loi zodi híbare diya, tuñí farot dóri diya, híbare tuñí alok gorí gór diya, ki diya? Alok gorí gór diya, yiáno kiyór bútore? Wajibor bútore. Híbare tuáñttún nane nafka diya, híbare mohór diya, híbare háiballa rocód diya, táiballa gór diya, nane nafka sokuna, nan nafka sokuna, táiballa gór, háiballa racon, híbare mohór diya, iín tuáñr uore hók. E maiyafua fúnis, niki faijja moloi íbaye hoódde, tottún hoódde engori no fúnibi sai. Tottún zendilla beçattún hók fo, beçaye tottún hók fa. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaidde, ó maiyafuar uore Allah to Rosulullah lanot, kul malaikar lanot. Lanot hoilé buijjó né? Allah lanot goríbo, foristaye lanot goríbo, Rosule lanot goijjé. Hon maiyafua? Ze maiyafuaye mehedi diyaró beçare no dahá. Ki diyaró? Mehedi. Hailla hodún untún giyattú aiyér dé, añí uggwá dare bidi bidi diya. Ó bazi mogore ga lagai diballa ze mehedi diya diyé. No buzó né ki de? Untú aiyér dé re. Allaye ze honó thaimor mazé hodún manúic tulí de. Dine koumor elómdaror kodor, koumor neta ólor kodor, koumor maa boinaindor hefazot gore de, héndilla hodún manúic tulí de. Malaysia zaiballa aile maiyafuain rokiballa Allah zimmadar ókkol tulí diye. Ede ratiya pithíbi no gorer nuwa. Fut boijjé de modi dahá zar hodin diye hodin. Lal gorí gele ya atta, urar mazé raitta singo rondi raitta akku bad. Raitta, raitta, urar rondi rondi. Urar hoi jora urar dore ye. Sukar mazé hazol diye de, iskar bola hori ara. Ontor hoi ya, urar hali na hori ara hoi de balla, sukar hazol diye de raitta Allah. Kuwar bibar raitta Allah hazol diye de, ó maiyafua. Allar pegambore formadde, ó maiyafua, Allaye Kuranor mazé formar, "ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن." Tor cúndorore tui dahái no faribi, tor beçare be dahái faribi de. Ela, hondin háde de hoibar ne, etar beçe no aiya, ayo to diye re. Ó bazi nuka malamma mela der bole ekka zai. Ótini mara hor gommon desana, cúna solgen desana. Beçar mon to zindigi no dina isse cúna diye. Ó, noóile melat finibo, noóile tal tuwai biyat finibo, noóile hone ekka naikor gile finibo de Allaye hoódde. Tottú zodi cúndor dahá foredde óile tor beçare dahái faribi de. Ekkán baiyo na? Ó maiyar bore bore lanot, ze maiyafuaye mehedi no de. Ekkán no hoó? Ó maiyar bore bore lanot, ze maiyafuaye gusól no óiba de, beçar táke zan no fore fán, mui gusól óiyum buli hoó. Yián baiyo na ala? 3 lombor ó maiyafua, ze maiyafuare ratiya hócome nizor zorurot fura goríballa dahaiye, aijja no hailla goijjó na, aij no goijjó. Añára forai di modorasa din tuáñrare forai di de. Ela hoódde zimma maiyafuaindor boro lanot de. Morot bái bono kore sa. Aijja waz tuáñre gorí, tuáñrar de hak kore. Ó maiyafua, ze maiyafuare hócome, hócomore mehedi no dahá. Híbar fore Allar lanot, Rosulor lanot, hadis onora faito mone óile sai fariba. Kiyá hoilé iín hodún hotá hoó gile, ar hodúne, ar kessú no loi tole, íte de no fa. Saudi Arab ot uggwá giya zuna hobijja asé, zuna hobijja hoóre. Saudi Arab. Uggwá zuna hobir nakkurar, ítare mizzi hobir hoó, babur ucca hobir hoó, ar uggwá ki hobir hoó de, neila hobir. Saudi Arab ot nakkurar, nakkurar. Neila hobir, zuna hobir, babur ucca hobir, ara mizzi hobir, nakkurar. íte bóle Arkanottú bóle 25cán parliament ot cíl óibo na kúnjalla. Añí menga zogana waz goijjílam de eçé. Bilikis maiyafua tiba tiba, baf óilde insán, ma óilde jinnat. Saito mone hoilé Rasulul Ambiya malikke sai fariba. Aró zodi insán ódde jinnat zodi keéngorí biya gorí fare, yián saito mone hoilé, bodda kitabot no zaiyó. Rofik sáb Fotiyar imam sáb, Fotiyar madrasar imam sáb, muhaddes sáb, mane, íbaye ki Mishkator córa gorí lekí falla galeban, Izahur Mishkat né ki nam? Añí Nokca Sulaimani lekédde, insánor maiyafua jinnator loi zodi taalluk óiye de óile, biya óiye de óile, héndilla zodi morotfua maiyafua loi óiye de óile, maiyafua morotfua loi óiye de óile, talak keéngorí loibo, yián oddo amoliyat dahái diya. Babul Ucca hobire hoódde, hoódde íba jinnat hoçé hoiyé? Íba jinnat hoçé hoiyé, jinnat hoiyé de no. Íbar baf zodi insán ódde óile, ma zodi jin ódde óile, hé zomanar mazé no kella faitto. Inde e zomanar mamela no. In beci agor zomanar mamela. Babul Ucca hobire hoódde íba jinnat hoçé. Wa qalat imra'atun. Húdhúde forinnaye hoódde, hoódde añí ki añí uggwá maiyafua dekí emarat hoiyé, te emarator maana insánor maiyafuaindór maana emarat hoó buli añí buijjí. Íte kessú no buzé, íte taré te hoódde, te bóle Rohingya zominot sodor bodor. Ere zodi mui uçí aró zodi mui Serampur uggwá thaim gorí añí luwa zaibo né? Hoó na. Uggwá tha noóile Dilmar moto uggwá tha hoile háribo, noóile uggwá tha, zodi uggwá tha hoile háribo, dile mui mora háwa zam motor fuattú mui Serampur uggwá tha hoile maincé ki hoibo? WhatsApp or kunat hoi farim de, añí uggwá tha hoite hoi farim de. Ita hoóde, añí hoóde Rohingya zominot ulumar hoóde sodor. Babul Ucca hoóde, zuna deira hoóde de. Arekkán hoóde, añí Ataullar zenar fua dhaikkí. Ki dhaikkí de? Zenar fua. Inde waz mere tulibo, talla gorí ki waz? Añí Ataullaré zenar fua dhaikkí de, yiánor tottú zodi sobut saito mone hoile, añí tore WhatsApp ot, ó Babul Ucca hoóde, tore sobut no diyum. Tui ze ette Nagpurar mazé parliament banibi, tui montiri bonibi, sobut no diyum de. Moloi Mustak ki bonibo, kazi bonibo, Ataullah raza bonibo, etto tai asami boni tore koba fec goijjum. Hotá goijjum de, hotá goijjum de. Allah ina tuille de goto bor añí uggwá tha diya, 11 minit. Ataullaré bóle, oloduz zena hoiyé de, añáre bóle, sairgwá goba diya foribo, dina bailla añáttu bóle 80 dura foribo. Añáre gobaiyó loi zaitté, duraiya áti kut no laibo, ona. گرگ میرو سگ کوزیرو موش را در وا کنی. گرگ میرو سگ کوزیرو موش را در وا کنی. چون شنی ارکان دولت ملک را ویران کنی. Boi tiba bonde, añár abba janor monot beci goitto. گرگ میرو سگ کوزیر modorasar maze gura gara molo hikka zimmadari aile goitto hoito. گرگ میرو سگ کوزیرو موش را در وا کنی. چون شنی ارکان دولت ملک را ویران کنی. Ataullar dóilla zalem madrasa boinne de óile, Moloi Mustakor dóilla tiañ kuijja zodi mufti boinne de óile, no buzó né ki de? Babul Ucca hobirotte manúic sodor boinne de óile, hondilla óiye? گرگ میرو bilai raza óiye fán. Bilai ki óiye fán? Raza óiye fán. Kuñir uzir óiye fán. Untor zodi aktiyaror department boinne de óile, گرگ میرو سگ کوزیرو موش را در وا کنی. Bilai zodi decor raza ódde óile, kuñir zodi uzir montiri bonadde óile, undur zodi hátiyar dóijje de óile, چون شنی ارکان دولت ملک را ویران کنی. Héndilla manúic dec soler de óile dec borbad no óibo né? Ó zuna hobir, Babul Ucca hobir, tui zodi sodor boinnos de óile Rohingya Jamiyatul Ulamar, aijja tui sodor boinnos de óiya, házar házar manúic ókkol kotol ói giyé goi, házar házar maiyafuain siyanke sangor házar boni giyé goi, kuthi kuthi gór ókkol furi giyé goi, endilla manúic zodi ódde óile dec taba no óibo né? Ki bóle Allah fotuwa de, Allah mone fotuwa de sóna. Tala hoiddé, ó ma boinain, waz gom gorí buzá foribó, president no né, uggwá za, tuli dibar hotá no né. Maiyafuar uore lanot, ze maiyafuaye mehndi diyaré nizor kosomore no dahá. Maiyafuar uore lanot, ziba gusol no óiba de, tarare gusol óiye buli hoiye. Ó maiyafua, ze maiyafuare felaiyé, mil milaf goittó dhahaiyé, añí no héilla buli hoiyé. Hé, enot zodi barabar neile cúna ekku goldi zodi biya gorí felaile, íba iye sullo, pok no gorí bad gorí ma. No goríbo. Biya iye bóle no goron beçaiye, morotfuar zorurot fura goittó dhahaile hailla. Hé, hoi, ó modon, aib no goijjó. Íbar fore Allah, Rosulor baade kul foristar, malaikar, kul mohluk Allar. Añárar decór maiyafuain, mehedi de né? Mehedi dibo, itaire dibo. Aika ite asó de aika. Januari sute saik nuayer, mehedi holom saiyo na bazar kin sonde mui. Mane na mehedi holom kinibo de halla. Ki hara da haza hozani. Pura decór beçaware, mehedi holom de dahai de nai, mehedi diya. Ene goitte beçaiye, cúna diye de beçaiye, cúna gorai ze bosi asé ruyor bútore, zeéñtte cútin zagóibo, mehedi dibo, cúna finibo, hazibo. Zeéñtte biya óibo, mehedi dibo, cúna finibo, hazibo. Allar pegambore to Allaye hoódde, totte zamai hoór fore Allah to Rosulullah no. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk. Beroinna ratiya kuwabot deikké, kuwabor hotá félai aiccí. Onnanto, onnanto, hát dóra boi ibar wasi. Allah yó Kuranor mazé ekkán hotár ek kuwabor mazé ki no goré? Allar kosom boyan no goré. Yáñt ekkán, uáñt ekkán, uáñt ekkán. Waz ó diba Kuranor toroz loi. Ó de gujja hoçé foóñsbe Allaye. Ó de gujja de foóñsbe Allaye. Gat zettór mazé kuwabor hotá hoiló. Tolla kuwabor hotá zare zare ki no goríba, boyan no goríba. Nizor dustore boyan goríba, tuáñre bála kuwabor tabir dibo. Alemore boyan goríba, tuáñre bála kuwabor tabir dibo. Añí Moulovi sábore ek hotá loilam, kuwabor tabir ekkán. Ekzone Hozorot Imam Muhammod ibne Sirinore zai aró hoódde, azan uggwá sáb, huzur añí diya kuwabor mazé azan dite dekír. Ki dekír de bóle de? Azan dite dekír, tará hoódde tui hoijjot zai faribi. Ehón azan dite uthí aijja hotá no bura. Huzur añí azan dite dekír, hoódde tui ki goribi, sur goribi. Hotá buzí no fariba, hotá añára ar waz no, incállah kimoti hotá lob faiba. Ekzone zai aró hoódde, huzur, añí azan dite dekír. Hoódde tui azan dite dekír, hoódde tui hoijjot zabi. Arekzone hoódde, huzur, añí hoódde azan dite hoódde tui sur goribi. Baba, huzur, endilla kiyólla kuwabor tabir no diba, oni bati to tiya háiyo niki? Ura inki hoódde ura. Tiya háiyo niki añí? Hoódde no. Ite óilde nekkar manúic, ar dui kisim azan asé. وأذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Hozorot Yusuf alaihissalamor báiyain zeéñtte Misirot goillé goi mal saman Allah. Hozorot Yusufottún Boniyaminore rakíto mone hoódde ottór mazé. Nizor hádemore hoódde mui faní hondé cúnar fiyala wa Boniyaminore balti gattir mazé golai dis. Báiyore rakí dibálla. Ettór mazé bekkúne gattir bari neeli zargói, bekkúne neeler. Ettór mazé dhak maredde, فأذن مؤذن, elan goróinna, azanor maana elan gora. فأذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Azan doiya, azan dedde, elan goró, elan goredde, ó zai ola tuáñra sur ókkol. Ó toriba hoódde, azan diyótte dikkat diba, tolla sur buli ó tor ki goribo, elan goribo, ó tor sur buli. Ó tare hoódde, ó tor ite kalla hoi goitto ba, ite óile nekkar manúic. Hozorot Allah Rabbul Alamine, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Baitullah bera gorí baade Hozorot Ibrahimore Allaye hoiyé de, "Ó Ibrahim, tui azan de, azan de." Kiyólla azan dito hoiyé de? Azanor maana hoóde elanor maana. Azan dito hoiyé de, añára azan diti ba elan gorí de nomazor thaim óiye buli hoi, hoiyé de. Óre Yusufor báiyaindóre elan goijjé de, azan diyé de, tuáñra sur buli elan goijjé de, hoiyé de. Hozorot Ibrahim Holilullah alaihissalatu wassalamore azan dito hoiyé de, manúic ókkolore hójot zaibálla elan goitto hoiyé diya. Ela buzí faijjó né de? Duwá maincé azanor tabir loi giyé, ekzonor hoódde tui sur goribi, ar ekzonor hoódde tui hójot zabi. Etolla onora kuwab dekíba, onora murubbi ókkol asó. Tait gorí kuwab, góror beçaindóre boyan no goijjó. Ítara ekkán hoi boi táibo, dhappa dhari. Ela kuwab dekké, kuwabor tabir maikké, ítara kuwabor tabir sóiyi sóiyi di. Nojumi ókkole, jadugor ókkole kuwabor tabir dedde. Ó Firaun, Boni Israilottú uggwá morot uçíbo, zibáye tor hókumot dóngco goríbo. Ama, foila hoóre, hóde fua íba bafor feçot, 3 dinor bútore bafor feçottún maar gorbot zaibo. Bafor feçottún 3 dinor bútore maar gorbot zaibo. Ó Allah, íte ki goijjé sóiyi faribo né? Etún mazé Misiror mazé elan gorédde, aziya lota, Boni Israilor honó morottuwa nizor bibi loi ratiya gúm zai no faribó. Allah hoódde, tui gúm no niyabi né ki? Añí ki gorí sa? Fa'alun lima yurid bóle ki goré, Molajire bedone buzite fare. Adome gúm dumai bóle age zane, tók Allah becók mazé gúm dum gula rakí diye. Fa'alun lima yurid bóle ki goré, Molajire bedone buzite fare. Ó bái, añí Firaune elan goijjé de, aziya lota 3 rait foijjonto Boni Israilor honó uggwá morottuwa nizor bibi loi ar dola no óibo. Terai faribó né ki? Masalla mato, faribó nái? Sói diye. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor bafor nam accíl de Imran. Ki nam de? Salman ibnor bafor nam ki nam? Ehón hoibe. Hon filimor hon actress fusár loile ekzonottú tóra bazibo ya. Hozorot Musulor bafor nam edin ekzonottú fusár loidde hái. A bazi, nizor hásor bútore ói haré hoitam am no. Ahédde beça tui e bosór moulovi buli hoór, uggwá age doura foijjé, foói dóri dibo. Rosulor bafor nam hoóse na. Rosulor bafor nam no zani de, musolman bóle. Ín zana foribo, no foribo, Rosulor bafor nam ki nam, dadar nam ki nam, dadir nam ki nam. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor bafor nam accíl de Imran, Musa bin Imran. Imran accíl de Firaunor gat táito, Firaunor góror sóirar. Get sóir diya. Dorowan. Ratiya. Zar zar górot táite giyói, fottí górot uggwá uggwá fulic diye, morotfua, maiyafua, fuañti gúm zaito no der. Ó Allah! Allah tui boro karigor, pahár báñgi sagor banobe, sagor balu sor. Allah tui boro karigor, tuni sára asman raikkós sóinnor ufor. Kiyóre ceba, kiyóre tor tui gas dor. Kiyór biyaram cekna gasor agaya gom óiye boli or. Allah tui boro karigor, pahár báñgi sagor banabe, sagor balu sor. Allah kén bar saiba na ze? No saiba? Fottí góre góre uggwá uggwá fulic di beçaiye. Ratiya Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor mattún, bafor feçottún maar gorbor mazé Musa aibar thaim óiye de ottór mazé. Ratiya nette de Musar mattún gúm no aiyér. Hái hái رات پہ مجھ کو نیند نہ آئے، کروٹ بدل کر یاد کرو، کروٹ بدل کر یاد کرو۔ وہی زمانہ کب آئیں گے جس میں ہم دونوں مل کر پیار کریں گے۔ ہائے ہائے رات پہ مجھ کو نیند نہ آئے، کروٹ بدل کر یاد کرو، کروٹ بدل کر یاد کرو۔ Yar agottún Musar mattún uggwá boin accíl, uggwá bái accíl. Báiyor nam accíl de Harun, boinor nam Fano za, fagili yo monot nai. Nai de yián kiyólla, no zani de yián kiyólla hoitam. Allah nobi anette Hozorot Musa tulle nobi, zará Allaye 1,24,000, 2,24,000 pegamborottún basi loiye de sairgwá nobi. Íba ekka cúndor óibo né, beci cúndor óibo? Ó na? Ruye zominor barik no óibo né? Hé fuar ma cúndor óibo né, fedara óibo? No mate ó? Cúndor no óibo, baf ó cúndor óibo. Laila zodi Mojnun na zodi mori faitté óile, بے حیا، بے حیا تو عاشق نہیں، معشوقوں کی رنگوں سے تو واقف نہیں۔ Laila bari bisottú hórat dito, no buzó né ki re? Baire bari bisottú ki dito? Hórat dito, Mojnun na to asar gole aró hórat maito giyé. Lailaye bekkúnore hórat di félaiye, nizor acek Mojnun nar háñt bái diye. Óile, etún mane Mojnun ne, ó dó Laila, tui bekkúnolla hórat di faijjós, mui tor hañsé hóratolla aiccóm de no, tore ek nozor saibálla aiccóm de, no buzó né ki re? Ki saito aiccé re? Ó Laila, tore ek nozor saite amor ruwa lagde yare de yare Laila. أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفنا قلبي، ولكن حب من سكن الديار. Lailar farattú zatte re, ó Ukada sáb, murubbi sáb, decór neta sáb. Muhábbot hondilla ówa foribó na? Muhábbot hondilla ówa foribó? Lailar farattú añári zadde re, Mojnun na zai aró Lailar górot debalore áffa diye, haré áffa diye re? Debalore. Etún mane maincé fusár de, ó Mojnun na, debalore kiyólla áffa diyós? Ere bout foicá maindé, bou uggwá zaiye taré górot za. Mamma naraz, mui ani no farim. Mamma naraz óiye giyós kiyólla? Ora bolo. Mamma naraz óiye kiyólla, borbad dito kiyólla giyós? Añí ó gotá goto foór uggwá boiccílam. Hóde mui ibáre hóde biya goille mammar zindigi báñgi zaiboi. Iín wazot hoó foré de hotá. Tuáñr zindigi báñgibo de tui hoi faros, ar zon serfar hoór kiyólla algaiyós. Muhábbot óile Mojnun nattú luwa foribó, Lailattú luwa foribó, foribó né de? Zaré saiye talla foran di fela foribó, zaré laiye talla zibon fura fela foribó, belettú kiyólla luwa no foribó, foribó né? Añára bóle beçain de, gánoré ze duñri hamai fulai aní don, taráttu mone hoilé añáráre kúci gorón. Ó beça sáb, mone no hoilé kúci no gorón. Taráttu gam mazé gom lailé añárálla háñci kúci maton, no hoilé bóle no maton. Enekua hotá asé né ki? Muhábbot óile muhábbot, muhábbot ebadot hé. Muhábbot zeén asé yián zodi beçar loi goillé ebadot. Muhábbot zeén asé yián maar loi goillé ebadot. Maar muhábbot, maaré ador gorí son. Maar zururot fura gorón. Muhábbot báiyor loi goillé ebadot. Báiyore keén gorón? Báiyor hotá hoiyum, fore aibó. Báiyore báiyor hók adai gorón. Muhábbot bibire goillé ebadot, bibire ador gorón. Ó maiyafuattú zodi beçare ador goijjé de óile yiáno ebadot. Taráttu gom lailé ador goríbo, gom no lailé ki no goré? Ador no goré. Mojnun nattú luwa foribó, أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار. Debalore áffa diye de, وما حب الديار شغفنا قلبي. Debalor muhábbote mor kolbore forista goijjé de no, ولكن حب من سكن الديار. E góror bútore, debalor bútore uggwá Laila asé de, íbar kolbe more debalore áffa diya faiyé de. No buzó né ki re? Debalore áffa hone diya faiyé de? Lailar muhábbote diya faiyé de. Beçare ador lailé horire ador la foribó, beçare ador lailé beçar báiyore ador la foribó. Foribó né de? Beçare ador lailé monore ador la foribó. Hodún maiyafuare de añí beça loi sini diba na. Beça íbare hone diya ye? Tui aiccós de 18 bosórot, 20 bosórot ki añára gottún hoór hone duiya? No buzó né ki re? Madrasattú aile, eskulottú aile, hone bát bari diye. Aijja tui 3 bosóror matár mazé ekkuare tui habor fonna gorí lobi, rel gorí lobi lor. Ham óibo na? Ador lailé bekkúnore ador la no foribó. Mojnun nattún ador laiggé de, debalore áffa diye. Diye né de? Tottún zodi beça ador lage de óile beçar boncó bekkúnore ador la foribó. Hotá ekkán, hotá ekkán, ekkán neile duwa. No buzón né ki de hotá onora? Lailare ei saito gille foila sai baade Mojnun na bóle górot aigiyói goi. Ai baade Mojnun nattún gúme no dór, ratiya cér borer, hái hái, رات پہ مجھ کو نیند نہ آئے، کروٹ بدل کر یاد کرو، کروٹ بدل کر یاد کرو، وہی زمانہ کب آئیں گے، جس میں ہم دونوں مل کر پیار کریں گے۔ Musar bafottún bafolla maattún gúme no dórer. Musar bafolla maattún gúme no dórer, maattún gúme no dórer. Musar maa añárar maattú aró barik. Óine ze, Musar baf añárar bafottú aró barik. Kiyá? Allaye uitar beçottún, uitar górottún, uitar beçottún no binenela. Zaré Allattún ador lage, taré ki goré de? Allaye tar górottún no binela de. Óile de? Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maa, di fuar maa, ettór mazé baf enelan Feroinnar góror mazé ge dorowan. Ratiya Feroinna bóle sóon ódde bóle, maiyafua morot dol óito no dótte bóle, milmilak goittó no dótte. Musar maa ratiya hocomor zorurot óiye, bóttu neçe zadde ottór mazé fotór mazé bekkún no bái ki, hona, kule cekola, dorowan bekkún gumot, mane ze Allah Rabbul Alaminottún honikore zodi izzot dito mone hoódde óile, tuáñlle bade rakíbo né? Hona, molle bade rakíbo né? Na, Allattún ziyán goittó mone yián goríbo diya, honikore kudurot yián rukibálla. Feroinne eto gori rukédde, maiyafua morot dol óito no dótte, fottí gora gora uggwá fulic diye. Musar maaye doroza kúli saádde ottór mazé taró sóidar fulic gúmot fori giyé goi. Ratiya neile zadde ottór mazé Feroinna fóoñs fóoñs gúm zar. Allah gúm zane? Hoilan de ehón, لا تأخذه سنة ولا نوم. Allattún gúmo no aiyé, Allattún zuraniyo no aiyé. Feroinna bóle Allah gúm zai roiyé. Enekua Allah asé ni? Zai goillói Musar bafe bibi dikké mottor Musar bafottún nofs óiye ar bordac no goré. Ze kurottún, ze zagattún, ze ofisottún faisala neille, Allah hoódde hé ofisot tuáñra bainde. Fare na Allah? Onora waz no buzón, onora ei waz hoitele kissá hoite, waz hoite. Allaye fare de. إن الله على كل شيء قدير. Allah fottí hizor kudurot raké dibar hoóde Allah. Allah Rabbul Alamine bái o muhtaram buzurg dustó, bil hone solar? Allah. Zuar bála hone gorer? Allah. Bil tuli bil hone gorer? Allah. Tuáñrattú waz fúnte mon no hoór né ki, céc gorí dina. Maze maze matile tuáñra azikke waz ot aiccí, aijjé matile. Háyator ma Allah zodi bosár lodde óile moloi óile waz tuaz fúinno né, en gorí hoi faro na, aijjé óile ekka 2 gónta, 2.5 gónta fúno na. Bil hone solar? Allar ek asé kudurot, ek asé adot. Bilore fukottú tuli fosintú gola. Toi Allaye goilla bil tuli no fare? Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalame doriyattún gura uzu dinnate tuli ainne. Gura saite giyé de asor namazor thaim dóri dóri bil gor hára dóitte Hozorot Sulaimane dóri loi aró gura thaim hára cúru dóitte. Tói tunor maze Allaye biloré tuli horai loi ainne. Wafes loi ainne Hozorot Sulaimane namaz fori farer. Asor okto gorí di. Allaye fare ki no fare? Janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olla wohi aiyé, Hozorot Ali karramallahu wajhahu zangor maze matá diye, wohi añár maze thaim beci ói giyé goi. Rosule hoódde Ali, ya Rosulullah, mui namaz no foron, bil goler goi. Bilor hára dóitte namaz ekka no foron. Etún maze Allah Rabbul Alamine Hozorot Janabe Ali karramallahu wajhahu pegamboror hátere asor namaz koza ói giyé tolla. Allah Rabbul Alamine bilore abbar tuli ar wafes ani Hozorot Ali sábore asor namaz foraibáiye. Buijjó né hotá? Allah fare ki no fare? Bil tuli bode Allaye, bil golai bode Allaye. Zedin Allah Rabbul Alaminottún kiyamot goitto mone hoibo, zedin Allah Rabbul Alamine duniyar nizamore bábi dibo, fukottún bil golaibo, fosintú tulibo. Zedin toba goille toba kobul no óibo. Ki no óibo de? Zedin toba goille toba kobul no óibo. Ibar age toba gori fela foribo. Allattún kudurot asé, ek asé adot. Allah Rabbul Alamine ze Feroinna ze góror maze hókum diye, ze kurottún hókum faisala goijje, Boni Israilor maiyafua morotfua dol ói no faribo buli hoi. Allah Rabbul Alamine hé kuror maze loi zai, hé górot loi zai baade Hozorot Musar bafor oddo mare milmilap gorai baade Musa alaihissalatu wassalam Emranor feçottún eri nizor mar feçot giyé goi. Subhanallah, tola goriba na, baf. A Musa. Mar górot zaibar fúañti fúañti hé decor maze ela. Sindin fuai giyé mottor Feroinna gorakkar okko dhaiye. Tara ikke ikke no zaiba, fire zaiyum buli hotá beci dhai zargoi. Beroinna gonok karottó dahái, dahái baade fusár loidde, fua ibá bafor feçot asé ki nái? Hóde fua ibá bafor feçottún maar gorbót giyé goi. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Ene koi, يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. Allah hoódde, Boni Israil ókkol, Nobi Muhammod, tuáñra ottór gótona yad goró. Ze ottór mazé Boni Israil ókkolore nejat dilam Ferounnar gucíttun. Ki goittó de? Morot fuain óile kotol goittó, uggúa fuare fisé 70 uggúa cúnar thiañ dito. Hó thiañ de? 70 thiañ cúnar thiañ dito, maiyafuainore cúri dito ya. En thaimot Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maar gorbót hámel ola maiyafuainde fáran gorá cúru. Hámel ola maiyafuainde fáran duniyar mazé boiyé cúru hone goijjé? Hoó na, añára ere no maille uttor mikká accíl. Zomana goijjé de hámel ola maiyafuainde fáran. Thiañ dibo diba no? Uwá hámel asé, fua uwá sensarot tula foribo. Hámel ola maiyafuainde fáran gorá cúru goijjé. Fottí górot uggúa uggúa maiyafua morotfua di félaiye. En goittí goittí Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maa nizor fuare feçot loi, maa ókkole fuare feçor mazé hodillo, komse kom 6 mac, becor mazé 9 mac, 9 din, 10 din. حمله وفصاله 30 شهرا. Maar feçot luwa de, maar bukot luwa, maar feçot luwa, maar bukot luwa 30 mac, 6 mac, hamelor akolle muddot, 30 macor mazé 6 mac gilé, ar 24 mac maar bukot luwa dud diyar muddot. Zetodin maattún feçot luwa fore feçot loiye, ar ek din nizor maattún Hozorote Musa foida ói giyé goi. Musa foida óibar fúañti fúañti Ferounnar fulic ól goille gái. Hozorote Musar maaye Musare hoor ekkanot félai góror mazé bodda tondul asé, sulat di félaiye. Atikka dolkot di félaiye de. Fulic zai baade maaye hoódde, "Ó, torá dóri no fari aró sulat di félaiyum." Beci cúndor accíl bóle Musa. Sailé suk bazi zai, tofsilor kitabot leké de sailé suk bazi zai to. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maaye zai saá de Musa hoinor mazé kelar. Allattú nobi bana forer. Allah hoódde, añí Allaye wohi di félaiyi, وأوحينا إلى أم موسى أن ألقيه في اليم. Añí Musar maar hañsé wohi di félaiyi, Musare doriyat félai dibálla. Allaye wohir nisbot zodi gair nobir torof goille elhamor maana. Allaye Musar maare elham goijje, "Ó Musar maa, tui tor fuare doriyar mazé félai de goi." Allah eçé hottú gorer, oçé hottú ki gorer so? Musar maaye sonduk banaibálla góttu neeli goi. Sonduk banai aró góttu son neeli de Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam ai foóñiccé goi. Ó maiyafua, tui ratiya hoçé zor goi? Hóde uggwá mistirilla zomodde. Hóde ki goitti? Átot mazé horol loi, áñtura loi, babi sail loi. Hóde sonduk banaitum. Zano boliba añí banai faijjum. Allattú gora foredde. Ín hone goredde? Hoó na. Añára Allaye goredde. No buzó niki? Tuáñra Allaye ítara bodda gorí no hoóra, kene buzó tuáñra loiya? Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam górot zai sonduk banai diye. Ín sondukot borot torot de uggwá ar uggwá manúic uggwá ye sai roiye. Musar maaye borot de ín deki aró arekzone sai roiye. Musar maaye tar gal bon goríbolla 70 gone 80 wa bole cúnar tiañ diye. Híte tiañ loi baade yó Feroinnare hoói dito giye. Hare hoói dito giye de? Feroinnare. Feroinnar dorbarot zaile bole te buk ói zagói, bair mikká neile bole abbar mati fare, endilla bole háñtbar ki? Háñtbar neile aicce, hotá lagai di no fare. Ó bái, añí maaye sonduk dóri aró, tala mari aró, Musare duttut hábai. Dóri aiyé nilor mazé bacai diye, nizor bóinore hoódde, "Ó zi, mor hoillar boror fuare Musare mui doriyar mazé bacai diyum, ekka moikke moikke rasta goice na." Bóin, bái, endilla hoile, foran di fele bóin ende. Musa alaihissalatu wassalamor boine hañsa hañsa durottún háñtti háñtti sar. Atikka uttor gole, sonduk hoñkka hoñkka zar. Sonduk zai baade feruinna loi, biriya siya loi, dóri nilor fore bilting bainne de, biltingor hañsat zai óijje goi. Feruinna duñri giyé, asé ere de, ere de sonduk kalla. Feruinna de dure zagoi, biriya siya tuille daki aiyé. Aker tuille. Tuli baade kuille, deki baade saábbe cúnar sanor dóilla songir Hozorot Musare bóle sailé, ze onek hosto sailé bóle suk badi zagói. Ettór mazé bibi Asiya hoódde, "لا تقتلوه." E fua ibáre kotol no goris, عسى أن ينفعنا. Fua ibá zodi añára, أو نتخذه ولدا. Noóile fua ibáre añára nafa hásil goijjum, noóile fua banaiyum. Beçiyaindor hotá ekká dhoór maincé, beçiyaindor hotá ekká bec dóre hísabe, añár zamai tará endilla no niya. Toi Musa alaihissalatu wassalamore bibi Asiya to feruinna falibálla toiyar ói giyé goi, thaim lager ela. Hoóne? ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Allaye Musar maare hoóil de, "Ó Musar maa, tui no dhorais, no kóuf no goris. Añí Musare tor hañse louthai diyum, añí Musare nobi banaiyum." Ela duk kiyór mahár Musar boin goille goi. Musar boin goli baade, zettór mazé duk mahár Musar boin hoódde añára fara duk dai na asé. Maa hotá hoódde, íbar duk bekkúne há. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maare dhaibálla di beçaiye, maare hoódde, "Ó maa, tui ehón ikor duk nahár, ó maa, tore gomari dhahár." Maa zaibar fúañti fúañti báñdalir maa, ódin hoilam fán, nizor maa Musa ye hára gilibo. Cóore Modiyonottu aibó diya maa entekal gorí Musa. Aibó de maare saibálla, fotór mazé nobi boni zaiboi. Tarár baf maa giyé goi, dola dola kofon loi, tarár fúañti uzu gorer tui sukor faní loi. Sára zibon dhak marile nuaibó tor górot, baf maa sára gúm no dórer neçile ful bicanot. Baf maa sára gúm no dórer neçile ful bicanot. Cítor hále sórot, roidor hále goromot. Baf maa sára gúm no dórer neçile ful bicanot. Baf maa sára gúm no dórer neçile ful bicanot. Tarár baf maa giyé goi dola dola kofon loi, tarár fúañti uzu gorer tui sukor faní loi. Sára din bór dhak marile nuaibó tor górot, baf maa sára gúm no dórer neçile ful bicanot. Añár nizor maa giyé mottor Musa ye maar bukot badi giyé goi, duk há cúru. Hamainna beci salak aiccé. Hamainna tiya tiya. Hamainna honna hoilé di feruinna kubuddí roya. Hamainna hoilé tor fua falla. Musar maye, ói mor fua ibá mor sa dukkan de hoto daikke maya hoito rakka. Tobbure hobi do ana hota. Ói mor fua hoto daikke. Jibril hoódde, he, miya dura na tu, e tor fua, tor Allah ki hoiye? Tor Allah ki hoiye? Mor fua kalla hoito hote mor duk na de. Ela feruinna hoódde, fua ibá zetodin duk háibo, tor górot táibo, tore ek dinor mazé uggwá cúnar tiya diya zaibo. Allah hoódde, mui karon diyé re. Daro doro tole loi zai, duk tor gún hábai, tore dinor mazé ek tiya cúnar tiya diya zaibo. Ela fua ibá kol kotol gorer, ibá tar górot fale. En gottí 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 Musa ar din kelas deri, feruinnattú dari accíl. Ki accíl? Kitabot dari lekera. Dari dóri, e háte dari dóri, ar háte thac gorí sabor maijjé. Homa feruinna hoódde, ibá, ibá, ya, morot bor hókumot khai loibo de ibá, ya. Bibi Asiya hoódde, gura maincór adot, tor hókumot kela maille to. Hamainna hoódde adot, hoódde ekkán gorí yum. Ektal mazé ki diyum, yakut cúna diyum, arek talor mazé hoila diyum. Zodi cúnar talot át diyé de óile, fua ibáre kotol gora zaibo, oinor talor mazé át diyé de óile, kotol gora no zaibo. Hozorot Musattú diya hotá fottí Rosul 2 bosóijja, 2.5 bosóijja sóor goré de Rosule. Sab buzó né kiyóre? Jibril Amin, aró añár aziz muhtaram, Házor Rohimullah hoór de, Jibril Amin آ کے برابر، نبی جی کو سرور کیا شق صدر، شق صدر کر کے اس کو ڈال دیا نورانی، جس کے اوپر نازل ہوا پیار کتاب قرآنی۔ Rosulore 2 bosóijja, 2.5 bosóijja mazé cókke sodor goijjé, sina sijjé, sóor foraite giyé de. Nobi ól, gura sáñtila tákire, thon thon mon thon, torunnore dóijje dóri thon gorí diyé, torunnore dóri gal lal ói giyé, ó dóri. Tuáñra tal diye mottor Musa dóitto sar, Jibril hoódde no dóris, ói no hoile uggúa galot de, galot melam marar mazé Musa tulla fori giyé goi. Fore de Allattú Musattún, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي hoi dua goijjé, fore aibó. Ó, thík asé, ó de fua. En goitte goitte Hozorote Musa alaihissalatu wassalam 20 bosór ói giyói. Feraune arzu gorí biya goráiye Musare. Fua tuwó óiye. Arek din Hozorote Musa alaihissalatu wassalam thík dur bazaror mazé fakkar dottor mazé Kipti bái añí Boni Israilottún ki gorér? Zar gór bar hári lor. Ítar nam Samiri. Boni Israilor nam Samiri Musare dhak maijjé. Ó Musa, mottún zar gór bar hári lor. Hóde, ó pesore Feraun, ó Feraunor fua, Musare Feraunor fua hoitó. Yián tor bafor górolla loi hoó zar góiya. Hoçiyar baf hoó gúca gom maijjé sina zai, ekku mara muti mori. Besara mori giyé goi, Musa giyé goi, luhai luhai, tar fore aiccé de, ite aijja hoijja de. Musa hoó de zatti, hoó de beci gumra manúic, haille hoó de more itar hoijja diya ói, aijja hoijja de ni, zatte otto tui de hoó de Samiri, obai bai ar gutte uri giyé de. Maijje de gúca italla, adiya hok hotá hoó de ite. Ó Musa, gotá haille ekzon mari féllos, aijja yó ekzon mari féllos, tui ki hotá hon hoilé de? Tarfore añára ni miri ói, añára ni miri de, añára ni zindigi diya. En hoibar fáñti fáñti Feraunore hóbor foóñice goi. Hóbor foóñibar fáñti fáñti Feraunor sasato bái uggúa age lota Islam kobul goijjé, yá to Musar uore iman ainná. Dóri dóri hoódde, "Ya Musa, ó Musa, إن الملوك, bacá يأتمرون, tor fore oral diyé de tore kotol goríballa. Tui decóttu neri zagói." Musa alaihissalatu wassalam nizor decóttu zargói. Cúno bái, hijrotor gótona, nobi óiye rowana, keéngorí Mokkar uzu sórdona. Cúno bái, hijrotor gótona, nobi óiye rowana. Allar foigambor Mokkattún hijrot goijjé, ar Musattún hijrot gora forer. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam zaga yó no siner. Allah Rabbul Alamine Musare loi zai cóore Modiyon. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor bostit loi zai foóñsai goi. Hontú ki gorer só Allah? Iín sailé Allar kosom, onnore boyan gorí di. Hoilla fari zaito sar, Allah ke nen fare buli hoi, górot kitab sailé sukor faní zori zagói. Allah ye eçé hottún kipti marai, Musar górot falana gorai, oçé hottún cóore Modiyanottún nobi banai aníballa, Cuaib alaihissalatu wassalamor zér fua biya diballa, Hozorot Musare foóñsaiye de cóore Modiyanor fanír fak gottá. Musa zai aró gastola boicce goi, maiyafua duwai foóñsce goi. Uggwar nam Sofura, Hozorot Musar adoijja bibi. Ai baade dikká tiyai roiye, juwan maiyafua ere forda no accíl. Islamor cúrut forda no accíl. Huzur nobi zein kella tiyai roiye, hoi no faron hoi diya. Hozorote Musa fusár lodde, "Ó maiyafuain, tuáñra kella tiyai roiyó?" Óde dán yián tulti 40 zonottún tula fore, guruf fuain ókkol házir nai, tulibo. Tuli baade tará faní taní hábai baade añárar gurure hábaiyum diya. Uggwá nobire 400 jonnoti morot, 400 ne uggwá jonnoti morot fuaindor Allah takot dile, hondilla dohol óibo Musa alaihissalatu wassalam. Gaa gaa tuli maiyafuaindore faní hábai górot giyói. Hozorote Cuaib alaihissalam bura ói giyói. Aijja kalla to fore boyos gái. Musa faní taní hábai, otakka rogi ói. Gastalai boyos gái, ful laiggé de, háñttin háñt uwaitta. ربنا لما أنزلت إلي من خير فقير. Ó Allah, tui molla di felaiyos de, inor mui muhtaj. Ó Allah, mui inor ki óiyum? Háñttin háñt rait baade Allattún bát mager, hána mager. Gastala boi. Babore hoiyé, mottor babo, to de botti din ecaror bite moror dundul goli zagoi. Ami ekalla eto sore kaccho di more kamona, oba uggwá jowan fua. Beci tokar do perecan loi gastala boi roiye, ar harot fusar loi baade ar faní hábai lorai diye. Hotá gom gorí buijjó de. Etún ammá do sobur ar gomari za. Manúic ibáye tuáñrare faní hábaiye de, fanír kimot tún di felaibálla keda heyán goi. Hozorote Sobur alaihissalatu wassalam ai foóñse gái. إن أبي يدعوك, añár bafe tuáñre dahár. Tuáñre dahár kimot dibálla. Eén hoibár fúañti fúañti, Hozorote Musa fúañti fúañti zar, bibi Sobura age age, Musa fise fise. Hozorote Sobura hái maille, théngottú dahá zadde. Musaye hoódde, "Maiyafuwa, tui fise fise añt, mui age age añçóm." Alga maiyafuaindór théngottú sónnan morotfuaindólla haram. Íinoré hoóde nobi, íinoré hoóde gom manúic. Etún ammá de Soburaye hoódde, "Ó Musa bersaf, mui age age añçóm de, onoré rasta dahái dibálla." Hozorote Musaye hoódde, "Añí tui age age no aiccó, fise fise añçó, añí age age añçí. Añáttu rasta búl ódde óile tui añáre dahái diyó." Górot zai baade Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor dháke zai foóñiccé goi. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalame fusár loiyé kul góthona. نجوت من القوم الظالمين, Allaye toré koume zalemottú nejat diyé. Ar tottú dhoora no foribó. Hána faní hábaiyé, Cuaib alaihissalam lamba hotá no hoór. Añí toré Soburare biya diyum, tottú 8 bosór sóol sóra foribó. Sóol incállah sóraito hoiyé dé. Mohór Allah. Tottú tiañ foicá nái, tottú 8 bosór sóol sóra foribó. Kurane hoódde, farottú óile 10 bosór furai dis. Añí toré inore e bosór Soburare neká diyum. Maiyafuar ekkán dam asé. Yían óilde coriyot kanun. Hé, maiyafua ibá ador gorá lage cis. Are, edin na hon, niyar mazé to cér lob faile. Maiya zati, maiyafuain norom zati, tarare gorá fore ador. Ador zodi no gorile ói zaiboi sodor bodor. Hotá buijjó né ze? Maiyafuain norom zati, tarare gorá fore ador. Ador zodi no gorile ói zaiboi sodor bodor. Mohór diya foribó, Hozorote Cuaib alai Allaye Kuranor mazé 8 bosór sóol sóraito hoiyé dé, mohór dito hoiyé dé. Ó ferem buijjé juwan ókkol, toré yó beçe ham goríbar somot mohór dito hoódde. Era de ontúro de hintu de rowa. Etolla raik ókkolor bisar sára edinot Allah dibe. Kiyólla, mohóror bisar, talakor bisar, sárasarir bisar. Mufti ó boiçá nai, raik ó boiçá, Allar rahmot, tará dekto bisar na goró. Mufti ó boiçá asé né? Talakor fotuwa, sárasarir fotuwa. Baade ore maijje, dóijje, en goijje, ekka no mari, tomar sára hoile arek baro. Ó bái, hái. Hozorote Musa alaihissalatu wassalame hoódde, أيما الأجلين قضيت فلا عدوان. Dui duwa thaim diyo, uggwá 8 bosór ar uggwá 10 bosór. E dine uattún zibá mone hoó ibá fura goijjum, tuñí añáre sif di no faribá. Hone hoódde? Hozorot Musaye. Sóol soraito za. Hozorot Cuaib alaihissalam uçí baade uggwá laçí ainné. Ó Musa, laçí ibá tui tuli dóro dóre. Tor laçí báñgi diyum. Laçi íba Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor laçi. Uore hotór mazé áti áti Hozorot Cuaib alaihissalamor foóñici giyói. Nobuwotor laçi. Ek ekzonore ekkán ekkán nobuwotor alamot. Óine ze Allar pegamboror fiçor mazé hoóloran daban uggúa mohóre nobuwot accíl. Ki accíl de? Mohóre nobuwot. Allar nobir fiçot. Nobuwotor mohór. Zedin Rosul entekal óiye, kitab uggúa saiyé de nobuwotor mohór buzí giyé goi. Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalamore ekkán diye Allaye, antik mazé hókumot. Hozorot Musa alaihissalatu wassalamore diye Allaye laçi, yade baiza, bolot tola gora zine motto somkito. Hozorot Isa alaihissalatu wassalamore diye murdare ziyata gora, añdare nisil óile suka, kurus biyarin mare nisil óile suka. Allaye ek ek nobire ekkán ekkán diye Allaye. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam laçi kúli félaiye morottuwa. Cuaib alaihissalam ottu ziba nobi óibo. Hotá buzón né ze? Zamaire hoódde tui sóor soraite zagói, folana murat no zais. Hozorot Musa sóol loi mura ibá dóille goi. A Musa, arek din bole sóol soraito giyé de, sóol uggúa sai, sóol uggúa duñtti, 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 duñtti. Hozorot Musare mura saidá ottún gúrai bade oram gorí félaiye. A Musa, sóolore dóri bade no marer, añárar dóre lati no marer, ek kumar ammade mari no féler. Sóolore nisi nisi hoódde, ó sóol, mor zoriya tui beci tokolif faiyós, mor zoriya beci tokolif faiyós. Héen hoi nisi musilor. Robbul Alamine dhak maredde, ó firitta ókkol, Musa Kolimulla nobuwotor laikkó ói giyé goi, nobuwotor laikkó ói giyé goi. Nobi ókkolore Allah Robbul Alamine sóol sora de, sóolor tobiyot, insanor tobiyot loi ek furilla. Sóolore eçé ottu lore, eçé ottu za, eçé ottu za. Lofare rasta mazé bengí dile muúntu mikká aiyé, aiyé né de. Insan zatire yián no goris hoi mana goille yián beci gore. Hétolla nobi ókkolore yar agottún sóol sora de diya. Buijjó né, nobi ókkolore sóol kiyólla sora de? Dawot dito zaibo, bout dilla manúic lof faibo. Bout dilla hotá hoibo, guccá óibo buli. Allah firitta dhak mari hoódde, ó firitta ókkol, mor Musa Kolimulla nobuwotor laikkó óiye. Óre mana goijjé, murar mazé sóol no sorais. Hozorote Musa héçe giyé, laçir hoódde, laçi mui kún zomor, sóol honikka háile tolla hobor asé. Ó buzó né kiyé? Musa gongi há baiccé sóol háiballa. Laçi uçí baade sóol ki, há ki gorí félaiye? Fura félaiye. Górot aiccé. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalam hoódde, Musa, sóol hoçé soraiyós, fúrana murat. Hozorote kiyólla giyós, há laçi asé, laçi há félaiye. Hozorot Cuaib alaihissalatu wassalame hoódde, hámaka nobi. 5 bosór zeéñtte fura giyé goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore hoóre hoódde, Musa, e bosór zodi sóole zodi bekkún zodi façi sóol fiyaiye dóile bekkún tor. Hone hoódde? Hoóre, hoór, hoórittú zamaindolla beci ador. Zamainde ador loi no zane, dere bade hoór, hoóri de, obani, bege cóñçi dóilla, cóñçi finone cóñçi. Baf maiye fuaindóre bazi hókkor miras no der, hóore dibo né? Dehór de no ni? Zer fuaindólla miras nai, en gossé no dehór? Asé né miras zer fuaindólla? Gas kura asé né? Huzur, ere miras hoó de borat gorí na, añára bisar bái borat gorí hábi niki. Asé bekkúnolla, baf maiye no der, hóore hói dibo né? Hozorot Cuaib alaihissalatu wassalame hoódde, ó Musa, e bosór zodi bekkún zodi sai di hát dóile, façi di hát dóile bekkún tor. Kitabor mazé lekké de Allar hókume e bosór bekkún façi diyé. Tar bosór hoódde, e bosór zodi ki goródde óile, façi di hát dóile bekkún tor, e bosór bekkún háñci diya bilaiyé. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamottún 6 bosór ze óiye de, 7 bosór, 8 bosór fura giyé goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamottún nizor maar ek hotá ekkán monot uçér. Añárar baf ma añárare sóra hále no gorito songi, bazarottún basi basi ani dito longi. Tarar monot uçíle gúm no dórer dui sukot, baf ma sára gúm no dórer neçile ful bicanot. Baf-ma sára gúm no dórer, neçile bul bicanot. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamottún bibi fai baade yó mar monot uçér. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamore hoódde, ó añára dujja horat, tuáñr mar hédmot goittó mone hoór. Aiyér bibiré loiyé fúañti, gulamottú bañdí bicí gorí diyé, sóolor zak loi aró. Hozorote Musa áti áti hoddúr aiccé, bibi soburattún dór beze cúru óiye. Fek hónani dóri giyé goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam bibiré óin dibálla, mango óibo, añárar héçe no óibo? Óibo né? Bibittún baiccé dóre, óin de dóre ze mango óibo. Bibittún atikka zodi matá gura dóre sibi diye tuáñre, gura zindigi bór sibi diba ze atikka din zodi sibi dile, ke mango óibo? Yar agottún añárar ma babe beçain dóre gorí aiccé, añárar babe bibiré gorí aiccé. Añárar ma babottún fua lagi goi, añárar babottún fua lagi goi. Fuaye zodi górot dóile mango, beçiye górot dóile beçir hotá mutabek soloiya. Sen dino aiye, onora dino aiyo. Ela fuattú sen dekíle bála, ete ken tuáñrattú sen diya bore en goibo. Nohó? Morhala iyan tai gorí aile, añárattún fua lagi goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam bibire cík goródde, bacca hala goródde, cík goródde, fattórottú óin dóraito saiye. No dórer, Allar nuror tojalli gat ubbadde Musa loi mone hoór, ken am kam goródde? Eçé ottún, bibittún bacca, eçé ottún Allah dak marer, hoikká zaiba ala? Hoikká zaiba hoó na? Zaiba niki? Akkura haila dóri tuáñra cilla loi za, Allar kosóm no zaiba cilla, tuáñra gorí debo. Ó bái, ó, tan hodún bora hola tan no hoibo. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam, tattún bibilla hontú aito giyé de re, lari bole, lar banar lari bole re. Hén hosomot, hén bibi. Ora otto dak marer, gas fara dóri tiyai goi. Hozor le aiccé re gati bamma de. Allah kiyamotor maçot Hozorot Musa alaihissalatu wassalamore bekkún agottú hoor finaiya Musa óibo. Bekkún agottú húc óiya Musa óibo. Hoor finaiya Ibrahim óibo. Onorattú monot táibo né? Manúic ókkol uçíbo de ottór mazé Allar pegambore formatte, tuáñra Musare mottú aró niroc no óiyo. Musar ottú tuáñra more fozilot no diyo, Mishkator mazé asé hadis. Ottór mazé manúic ókkol biyuc ói uçíbo, bekkún agottú húc óinde mui, pegambore formatte Mishkat Corifor sóiyi hadis. Bekkún agottú húc óinde mui, ottór mazé mui Musa Kalimullare Allar arcor dháke tíyaiya dekí. Pegambore hoódde, mui hoói no farom, niki Musa húc óiye de ehón, niki hoói no farom, tar biyuc no de yián hoói no farom. Hone hoódde ze? Monot táibo né? Kiyamotor maçot bekkún agottú húc óibo de Hozorote Musa, niki biyuc no, niki agottú húc óiye, nobi ottú hoói no fare. Bekkún agottún hoor finaibo de Allah Rabbul Alamin Hozorote Ibrahim Kholilullah alaihissalatu wassalamore. Kiyá? Musa kalla húc ór, Ibrahim kalla hoor far. Nobittú ar ekla, añárar nobittú ar ekla dani boinna. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Kuhe Turor mazé giyé de ere. Allah to jitli diyé de, Musa biyuc óile tolla Allar zate pake ar biyuc no gore de. No buzó né ki re? Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamottún Nomrud baccaye gar hoor bekkún kuwa félai baade, oinot melam maijjé de tolla. Allaye mor nobire duniyar mazé lenda fura gorí, oinot mazé melam maijjé, mi aijja beezzoti no gorí. Onora buzí faron né de sóiyi hadisor rewayot. Hozorote Musare Allaye dhak marer, "Ya Musa, ana rabbuka." He Musa, tui oinno aijjós niki? Faqala na'alaik. Añárar awaz maikar awazot goríbo, don tui gorí faribó né de? Allar awazor mazé jehet nai, honda tuair jehet nai. Hozorote Musa ikká ikká dui dilar. Allah hoódde, "Faqala na'alaik, zuta kuwa fela. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Tui beci pak pak zagat mazé foóñiccós goi. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. Añí toré bekkúnottún basi loi añí hoiddin ham gorí fún. Hone hoódde ze, وأنا اخترتك, añí toré basi loi. فاستمع لما يوحى. Añí tor hañsé zin hoór hán gorí fúni lo. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ferunnor ikká za, Ferunna beci sorkoc. Duniyar mazé Musátte tuáñra har monot tuáñra faibar. Allaye Musáre en ekká ciz diyé, ze ciz Allah zare zare no de, nobuwotor zimmadari diyé, Allah zare zare no de. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore zimma dibar fúañti fúañti Allar hoódde, "Ó Allah, mor zuban ekká tuta." Allattú sual gorédde, "رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري." Tinnán dua gorér, sair lombor arekkán dua goríbo. Dua goré sót hoán gorédde. Tinnán Allaye cíkka dedde, ó forinna boin moloi ókkol. Hozorote Musa Allattú dua gorédde, "رب اشرح لي صدري." Ó Allah, tui mor sinare kúli de, "ويسر لي أمري." Mor mamalare asani gorí de. "واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي." Ó Allah, mor zubanor mazé gira boiccé de, tui girare kúli dibi na. Óinor hoila mela maijjil dua. Arekkán ki dua gorér, ó bái, ai. Nicór wal baccá hoói bóle. Duniyar mazé zattú bái nái, tattú duar bol nái, zattú thiañ nái, tar izzot nái, zattú bibi nái, tattú gaar cánti nái. Nicór wal baccá nizor beyang óitte bekkún pabili gorí diyére tinnán hotá lekí diyé. اس کی زن ندارد، آرایش تن ندارد. Ar baba beci hoitó. اس کی رخ ندارد، قوت بازو ندارد. Zattú bái nái, tattú duar bol nái, zettú ducmon óibo bái. Tuáñr gaar dua dua ettú óile bái, ettú bordac no óibo, bekkúne sai táibo. Mane, اس کو پیسہ ندارد، عزت آبرو ندارد. Zattú thiañ nái, tattú izzot nái. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam nizor lamaikkáre tinnán. Hoón? Monot táibo né? رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allaye nobuwotor zimma di baade Musaye nizor lamaikkáre tinnán, sair lombor tinnán. Ó Allah, mor bái ziba Harun asé, góror mazé, bái ziyata asé, dóri no fare. Ó Allah, mor bái Harunore, mor laki banai de, tuáñr bol banai de. وأخه مني. Mor bái Harun mottú aró beci fasahat dola gotola. Zuban beci daraz, Allah, tui mor bái Harunore mor bol banai de. Hare bái de bol? Mama tewa. Nizor báiyore no. Ehón beçiyainne dui báiyor dormiyanot gom táito no de. De né? Fakalla matro nora. Tuáñr báiye en hoiye, tuáñr báiye en hoiye. Noóile báiyor lab ór, noóile bonor lab ór. Duniyar mazé nizor báiyor lab, báiyor tuáñró, boinor tuáñró, maar tuáñró ador man beçi boni no fari. Beçi fore. Agottún honnúa nizor maar feçor bái. Hozorote Musa alaihissalatu wassalame magedde, "Ó Allah, tui mor bái Harunore mor fúañti nobi banai de, molla tuáñr bol banai de, mottú aró zuban doraz." Allaye ettún bade ki hoór fúniba né? Ki cúndor ar Kuran. Félai zaito mon. اذهبا إلى فرعون. Foila hoiye, اذهب إلى فرعون. Ferunor ikká za hoiye. Ehón ki hoór? Tuáñra dui bái zo Ferunor hañsé. Aró ki hoór faro né? Ó Musa, tó Harun, zai bade Ferunnare tuáñra hotá boro gorí no hoiyó, ged gorí no hoiyó. Tuáñra Ferunnare norom norom gorí hoiyó, Ferunna iman kobul gore fán. Allattú bonda kumro óiye de, bonda Allah hoddúr ador soiya. Ela Hozorote Musa alaihissalatu wassalam, ó fordar bútore mor hoillar maar tó bóin nái. Hozorote Musa aró bibir dake aiccé, kule bekkún dibar loriba atot loiye. Bibi Sobura, ó Sobura. Boinolla giyón de re, mor mor bodda óin matát foijjé gái. Óde ki óiye de Bacámi? Allaye more nobuwotor zimma di dilaiyé, mottún Misirot zuwa forer. Bibiye ki hoór fúni mane? Bibiye hoór de, "Ó Musa, joldi gorí zogói. No tiyaiyó, no tiyaiyó, bemari zogói, Allar hókum loi." Allah Rabbul Alamin zettar dorbarot bibi Soburaye hócomore gosai di dilaiyé. Allah hoór de, "Ó Sobura, tui mor rastar maze tor hócomore motor maze buhót gorí zolot óle fori roiyós. Zolot zalle fori roiyós. Óine, tui ocanti no óis, ocanti no óis. Tor zamaire tui Misiror maze lorai diyós, e muckil taimor maze. Mui Allaye jonnotottún huror dó gilman di berai, zetodin tor hócom no aiyé, mui tore hefazot gorí zai." Ó bái, tui balai goríle, بھلائی کر بھلائی ہوگا، برائی کر برائی ہوگا، کوئی دیکھے نہ دیکھے خدا تو دیکھتا ہوگا۔ Hoó de kiyá? بھلائی کر بھلائی ہوگا، برائی کر برائی ہوگا، کوئی دیکھے نہ دیکھے خدا تو دیکھتا ہوگا۔ Tui balai goríle tuáñr sáte balai bodol óibo. Duniyait tuáñr burai sailé tuáñre burai gorí no faribó. Maincé tuáñre tabbe hoilé hoók goi, tui no dhoraiyó. Tui zodi sorkaror hañsé koumolla balai goródde óile, Allah tuáñr sáte balai goríbo. Hotá yián buzáiyi. Añárar koume 2016 bosór tabbe hoi haikké de manúic hondún hoi faro de. Fore de dine koumor fara basai haikké. Allar loi añárattú dorot, Allar hókum badi hár laiggé mazé. Nobire laiggé né? Toi añárattú ekká ekká tera muokkol, kemma muokkol, beha muokkol loi añára doroi maijjón né, añára matibo né? Añárattú mazé dor manúic ókkol no laibo, ete no goris, komibo duk ókkole hanibi né. Allah hoiye, بھلائی کر بھلائی ہوگا، برائی کر برائی ہوگا، کوئی دیکھے نہ دیکھے خدا تو دیکھتا ہوگا۔ Hone dekíbo? Allaye dekíbo. Hozorote Musa koumor balai goríle de tolla Allah Rabbul Alamine Musar górore hefazot goijjé. Óine de? Maincór burai goródde óile Allah Rabbul Alamin tuáñr sáte burai goríbo. Kacmiror musolmanore ottún bom felai felai, tolottú guli mari mari. کشمیر کا خون ہے، Kacmiror maze hala mela fuain nai. Ratiya goli aró Indiyar militarir orar loi aró zena goijjé de. Allah hoódde tore maroiya kiyé nai ri. En ekkán din aibo. Goto foru ziba Indiyar boro ektor decor militari zonor nizor bibi fuain suain loi aró 13 zon, 14 zon botta botta ofisar loi ek plane-ottún arek plane-ot zadde ere. Allah Rabbul Alamin hoódde, tui mor musolmanore maijjotte zulum goijjós de. Tó buzó de ki de? Tarár lac óile tarár baf maye bái garai faijje. Ó zalim Indiyar militarir boro, tor ottu tor beçir lac, tor fuaindor lac, tor gucciye no faibo. بھلائی کر بھلائی ہوگا، برائی کر برائی ہوگا، کوئی دیکھے نہ دیکھے خدا تو دیکھتا ہوگا۔ Allaye hoiyé né misal? Hoiyé né? Ó bái, etolla maincé zeén hoibo, hoi tuñí bálai goríba, niyot goríba. Allaye tuáñre ekdin en ekkán sit dibo de, ze sitolla duniyar manúic bekkúne tuáñlla ki goríbo, hásorot goríbo. Hozorot Usmanore Allar nobiye, ó bana Usman, Allah tore en uggwá izzotor komis finaibo, maincé tore dei no faribo, sai tui izzotor komis kúli dilabi. Allah, tuáñr kolbot zodi maincólla bálai asé de óile Allah tuáñre hámaká ki goríbo? Izzot dibo. Ó mor maa boinain, Hozorot Bibi Sofura nizor kosomore Allar háwala gorí diyé. Mogoribor hái andár ói giyé goi. Ó beça sáb, ikká diyan di. Hozorot Musa nizor maar górot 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 tuáñr ecaror biti giyé goi, Musattú búk laiggé. Maa loi loi digi gore cúru. Baf tule aró doroza baijja riba honna, ek rewayetor maze maa entekal ói giyé goi, boin entekal ói giyé goi, baba zende. Ahér rewayotor mazé bafó asé, maiyó asé, boinó asé. Doroza baijjé aró tinno musafirottú dóilla gorí. Doroza kúli diyé, mui uggwá musafir fúl laiggé dé. Ar nun loi ruti loi aní diyé Musa ar Hozorot Harun bútottu ma, Musa samaiba honnúa. Ó musafir bóle, ó, dake de aró sar, tui nizor bái Harun. Dakka mari sibi dóri aró báiyoré ikkáttu ikkáttu fuer. Etunor mazé báiye hoódde, ó bái, no hanis. Allah Rabbul Alamine more nobi banai di beçaiye. Hén hoibar fúañti fúañti báiyoré izzot gorá cúru goijjé. Ó bái, kaga nobi loi no aiyóm, tolla uggwá borat ainnom. Haré hoódde? Báiyoré. Allaye añára dini báiyoré nobi banaiye, hoór bái, za forer, maye añí dakka mari sibi dóijje, boine dakka mari sibi dóijje. Maye ki fusár, báiye ki fusár? Ó bái, tui bibi Soburare cóore Modiyonor mazé tui biya goijjós buli hoór, tor bibi hoóre, more ekka hoóse na. Ó bái, bekkún Allar gosóli de aiccó. Hozorote Musa aláihis salatu wassalam zai aró Hozorote Harun aláihis salatu wassalam loi Firaunor górot dóilla goi. Ar rewayotor mazé 2 bosór gori no fare engor. Dorbar ókkolore hoile Firaunor gór loi aró, Firaunor get loi aró mazottu bak ókkol ki agare di, 2 bosór gori no fare. Ar rewayotor mazé hoódde dai goille goi. Bak ókkole Hozorot Musare deki bade bekkún Allah zuka bere salam gore. Hotá buzí faijjó né ze? Hojjatul wida, ahéri hoj bade sahabaye keram ókkol Sinot aiccé, oi Nurot aiccé, sahabaye keram ókkol Saudi Arobottún but no aiccé, bagor fiçot, kuñuror fiçot gori dóri aiccé. Tuñí Allare dhoraile, duniyar bage tuáñre keén goribo, dhoraibo. Hozorote Musa aláihis salatu wassalam ottu Hozorote Harun goli bade Firaunore hoódde iman an. Firaune hoódde iman ainle ki dibi? Tore tinnán cíz diyum. Ekkán tore añí Allattú magi juwani diyum. Dui lombor mazé tore bukot bosíbar hókumot diyum. Tin lombor tor háyatore barai diyum. Firaune hoódde, hoódde bekkún babi somde tuáñtte hín uwa. Firaune, bekkún giyé ham ainne ye hoódde hísabe iman aníbo lager. Hezab kodul loi Firaune suntari raikké duwa, itar gumot daba hábai doli diye kitabot lekké de Allar kosom. Binna fora aiya dori sáte mui hocco giyum boi. Ham ainne hoódde tuñí hocco giyum, hocco giyum, iman aná foredde. Ói tara hoódde iman aintam no, iman aintam no. Tuáñrattú dolil ki asé nobuwotor? Hozorote Musaye hoódde, añáttu dolil asé, laçí de iyóde boida, dóra hát. Laçí dóde, meçir mazé félai dile, háf boni zaibo goi. Félai diye háf boni. Háf dóra diye ne laiye, somker sosín na sanor dóilla. Hoódde ín jadugori. Hoódde jadugori niki? Etunor mazé Firaune e decor jadu ókkolore hoói diye de, 6 macor mazé tuáñrattún ebabe jadugori toiyar gora foribo de, ze jadugori Musar jadugorire hóra dile. Hozorote Musa aláihis salam 6 mac ebadot gorer, 6 macor thaim loiye, Firaune toiyari gorer. 4 lak foijjonto jadugor ek moidanot dóra goijje, rosi de laçí hát banai banai aró bekkún nal gori aijje. Din mokoror goijje, Firaune aci ek ore tong ekkán bani sair óiye, decóitta diya bekkún hazer óiye. Etunor mazé Allah Rabbul Alamine Hozorote Musa ottu Harunor dikká, kul decor dikká, duniyar dikká, Musa ottu Harunor dikká. Etunor mazé dóraito zar, Allah hoódde, وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ó mumin zati ókkol, tuáñrattú dóra no foribó. Tuáñra zodi mumin ókkol ói, mikká zodi táiba. Jadugor ókkol, do Musa, tuñí age félaiba né añára age félaiyum? Musa hoódde, tuáñra age félo. Age félaibar motte ekzone duiyan, duiyan félaiye, ekkán rosi uggwá laçí, 8 lak háf boinne, ek moidanot ho lak? 8 lak. Hozorote Musaye fisottún félai diye. Hozorote Musar hátor gal bóle 80 gos óil, ho gos de? 80 gos laçír gal, gal laçí háf boinne duwa. 80 gos ek kumarar mazé bekkún gili 8 lak háf gili bade. Firaunore gilto sar, Firaune diye dur. Háfor fen no dóre de. Ettór mazé zedún jadugor accíl bekkúne ki gorí félaiye? Iman aní félaiye, la ilaha bekkúne fori, illallahu Musa kalimullah. Bekkúne iman aní félaiye, Feroinna hoódde, tuáñrar mui bezur gorí haçim, ekkán théng haçil, ekkán át haçil, kuna kuinna gorí haçim, haça cúru. Jadugor ókkole hoódde, ó Feroinna, haçi faribi dé, iman firai di faittam no. En gottí gottí zulum gorér, zulum gorér, gottí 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 gottí. Zulumor enteha nai. Arek din Allah hoódde, ó Musa, tor koumoré tui rattiya loi baade góttu neeli zagói. No buzó né ki de? Tobe Sammat Allaye hoódde, ó Musa, tui Hozorot Yusufor kobor Misirot asé. Ibá tui fúañti lois. Allaye oral diye, Yusufor koboror tabut fúañti loi toiye. Hozorote Musa rattiya zargói. Hozorote Musattú Yusufor lac loti fora giyói. No buzó né ki de hotá? Hozorote Musa lac fore, lac fore gorér. Buri uggwá hoódde, Musa, añí hoi fari, óde arekká hoós na. Añí tore no hoiyum. Tui zodi Allar ekkán dua gorós óile jonnotor mazé Allar zate pakor loi tui Allare goba gorí sakki gorí wada gor. Jonnotor mazé zodi tui añáre zodi fuañijja banot óile, ettór mazé añí tore dahái diyum diya. Hozorote Musa aláihis salatu wassalam wada gorí baade lac loi zargói, foijor farer gai, Allah Rabbul Alamine Feroinnar fottí góror mazé guccíre uggwá murda gorí di félaiye. Feroinna oral diye de, ekzone murda sói gorí baade Musare dóitto za fore, Musare dóitto za fore. Zate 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 ma doron doron óiye. Ettór mazé Boni Israil beci théla koum accíl. Boni Israil hondún hoibar asé? Injiniya. Lamar asé Yuhud Nasara. Ya Musa, inna lamudrakun. Ó Musa, añára de hámaká dóra hái zaiyum boiya. Aró hoódde Musare, Musa hoódde, kalla ma'i rabbi sayahdin. Hargiz dóra no háiyum. Mor fúañti Allah asé, Allah mor rasta dahái dibo. Rosule ki hoiye? Añárar ibáye Gare Suror mazé, Rosul zettór mazé hijrot gorí zargói, gatot dóri goi, Mokkar kafer ókkol gator fore foóñiccé goi. Hozorot Abu Bakr Siddike hoódde, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ítara zodi ekkána gorí hénni goitto óile añáre dekíbo, añáre dekíbo. Rosule ki hoór na? Kalla, inna ma'ana rabbi, innallaha ma'ana, Allah añárar fúañti asé. Ére ma'ana joma loi hoiyé, ummot golai loiyé, Abu Bakr Siddikore golai loiyé. Ére Musaye ki hoiyé, kalla ma'i rabbi, mor fúañti Allah hoiyé. Tó buzó né ki? Koum ín beci théla accíl. Tarattún zuke dekíbare fisar no accíl, etolla mor fúañti Allah hoiyé de. Ela doron doron ói Allah hoódde, "Idrib bi'asakal bahr." E Musa, tolla re to doriya maribar fúañti hoiyé de, baró rasta óiye. Ek guccílla ekkán ekkán rasta. Zate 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 hoddúr zaiba de, Feroinna hamainna zai foóñiccé goi. Kule lockor ókkol foóñiccé, gúrar legam de de, ki mamar ó hamon. Doriyar rasta barai, ki hotá bara. Faní tiya di goi rasta boni giyé goi. Jibril hoódde, ita aijja no lami de, itara aijja mottú ar furaibar nai, ite beci dóra aijja hoódde. Jibril ek gunni gole aicce, Feroinna iba gujja. Gura beci dóra mainna de. Jibril aicce iba honno gunni, Feroinna iba gujja. Hozorote Jibrile doriyar mazé zam maijje mottor, Feroinnar gujje maijje zam. No buzó né ki re? Zam maribar fúañti fúañti hamainna maijje, hamainna maribar fúañti fúañti kul lockore bekkún maijje, maribar fúañti fúañti rasta gaib ói giyé goi, faníye dubai félaiye bekkún fura giyé goi. Feroinna rasta mazé ohót ohót faní hár, amantu allazi amanat bihi banu Israil. Iman ano mor ziban sáte Boni Israil iman ainné, Allah taala elan de. Jibrile kul loi galot golai diye, habos aní diye. Ó Feroin, añí hono tore beinsafi gorir na, tore ken beinsafi? More diya wa, buzó né, hoór de gator mazé, honikka zodi Allah hukum no mane dóri are ki gora za? doriyar mazé dufai mara za. Ó Feroinna, tui 500 bosór hókumot Allar naformani goijjós, tor faisala tore mara zadde. Boni Israil ókkol moidane Tih mazé baraibo, bout lamba gótona. Hailla ekkán waz asé hísabe añáttun tokolif beci ór, 10 baze 45 ói añí céc gorí dir. Allah hoiyé de ín motabek, ki hoiyé de motabek bekkúnore amol goríballa toufik dan gorouk. وما علينا إلا البلاغ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.